Alright, have a very good morning. Kwa Kigima, karibu sana 31st of December 2025. Inyolenga, this is the last show etuani ya Getembe Kigima. Katu kwa liya andonsi ya solenga ogosemelinga bua kirabia. Andonsi asuru mwanchu mulirili, karibu sana. Tusangu morobuliga mpaka tuwakolire. Nabo igoneka tukukuru mwaka no mgoko monenu linga etule amonaye ansetuani ya Getembe. Njengoro kwa mwana buliro wa Jofro Sarigo, karibu sana tusanga mpaka tuwakolire. Kwa Matilda Obaigwa, good morning Bwensi, na karibu sana seri tukiriga aliyo mweliki ya irane tukochokore. Tuko muna iliga chitarike mrongi tato neyemo muti yenyo yego komina kabere umwaka achiru bere mrongi ebere na isano na manga korekanire baidhi wa mwako wega. Karibu sana ilinde tunyara usanga senchira ayabene. Muri kombori ngiye kwarankore muri kombori tukobori tutalira omwana uibwire tutal bengi tukobori yego na ugolera omwana uibwire reva netere kitumwaka James yokoroke bacha mapema dano talikirenga mwezi kamera ngeta na yema na limu mwana ibuli mwana that okay nalio mwana James yokoroke bacha ko umuli kupapa pupa mama umintoke muntaka sukuma ke muntu sukuma sokoro ngo ivore tue ngo ivore kwani ngainduwete lakini jambo lisokora no mondo ai no mondo ama humanity osali wanje no mondo umbori cheno mondo njereke uzina buli ai no mondo yego ai osali go tato mwana one no nkeba toko nyora manyinga goite lakini gerongo gugulige libuya ai no mondo rojo no mondo mama ngatia urate bono sinaye boy manyete ama humanity usinaye boy manyete so mo James koro ke bache tupiri esiringione gabane senete guimene reputaktali ne helio musiete to musiri guta mocho korubwatani musio ke bachali yongiriria ke muntu lakini tate batebia abana baneiga yes akiri ligonki morete iga mondetere yani ro mwana bono kaibwirinde bono mburu saligo goika atatiru akoiru umwana ko iburu na komanya ko gonka mwana tari gutumika ri gonki ekera iburu rinde bona bonkonyonya nando mwana nero uwesabira nero uwesabira mwana ki uwesabira mwana tari ko mahuse ne birthday tari ko mahuse mbona iburu ari no mwancho bategera mbako ngorera kende inamba yesi minere inko batumba kuruba ayo butambe kwanya usabo mwancho murigire no mo tegererie namba yabo no babikira kende kyagera ikira rituko kwana ne yawo baruta kende kwanya ko receive abantu bategera mwezi n'abantu abarigire mwezi ntomere kinamba kino mwezi immediately mbarushira ini mapema no basise ni rituko ryo mwari mwako kyagera bakwere kinyingo mwako bogima umwako yo mugima ne binge kwairo taiva kana anyway good morning Matilda good morning to you sokoro yes I'm very fine absolutely is ije tokukora umwako nege songo esikati how do you do sir I'm very fine sir yeah you know this English is coming from United States of America where we call Manama where we call Manama teri USA lakini sokora sa tambe mbora kwa chire ngibitale monchali kero karanda chete bweli shabiki kero kanande chete bweli bweli shabiki sironga ka bundenchega no nyanjiri sironga ika sironga bundenchega no mo eli pigwa talire kwa chira tambe taiva garo mwachubuleri karibu sana agosemelia ngana ye mbuyole Kigima no se sole Kigima ntuka inge kosigetu ani yagatembe tu kwa karambia mono wa talentu mwakobogima asinje no twa mona ibono mambia karibu akire the last show go setu ani yo mweli Kigima yo mwakoyo ine ayo mwenyene mbya kwaboka 0741 58387 0726 447 iko yani ne noti isano libere inye eyemo isano na isato na ibere isano na isato egato kwanira ensamaliende onkorogo 0741 583878 Matilda sensamali mtandao yakora maitume abantu basoire mubono mambia chinsemo cha Facebook muna Butambe Getembe TV na bwigo chinsemo cha YouTube na ro kotonyera buna Getembe TV swari comment section wachakenere tari aho chinsemo chiri kubati umuroberi koro nabo yanga yokare ko kumbira mwako yega koro ege gusia tumekire kia ngayo kumbira mwaka koro kumbira ngayo ko yobandira ngora Matilda ra ode kuikache ege gusia advance sana mwana yo machaka kwa bana icho chagire konyora chimtiane
Ataweke gusi tari chimbu chao ngakina kubwega na sokoro. Sorry gwicheba gwe. Ngotiri goyande. Imagine tukeli matokoro konkoro. Imagine tukeli. Ya. Lakini tikagotekere kipepi chaba mama. Umwana ru konkoro nalirira. Anyway, tali bangana. Saga kunito tapping ani ngobono mambia good morning etuani. Hello. Yagatembe. Namna gani tena etuani Yagatembe hello. Ayo molisi joviri obwocha. Tata mbiyole. Tuwago salute ilikuruga igasenge kozi ketuani. Mapema. Vyamono. Straight. Hallelujah. Yes. Mbuyande tato mwana minto. Ndero ngimwire tulikongorera none ligonki. Wakire we are good morning. Yes. Asante sana umulisi Jovri Obwocha. Thank you. Bwakire bya etuani Yagatembe lo. Bwakire data. Mbiamono aye monchere. Nkirike ko bolete. Namba yesi aye goraiga. Mbiamono ngokobekirande. Tuange namba yesi miniche ngokobekira. Asante sana kurukunga omonchera kuruchisa machirichia bumachoke chacheka alibono mambia. Good morning etuani aro. Bwakire. Namna gani tena etuani? Koranga eyo onsaliko. Yes. Onsaliko gaki mechima buru mama ke muntoma. Onsaliko gaki. Ndwali kwa kolenda isano chuka chiri twali ko buguli okwana mechima buru. Isano chuka tu. Eya kane etuani. Good morning. Bwakire bya tambiyole. Kora? Aye Stockman. By the way, happy new year. Stockman yobaira maga kuruchisa machia magombo. Agoteba kwani abangwa na ubonzi bi paka nje no mungwana. Lakini akubulia no montole boli. No problem. Onsaliko mechima buru. Igangote bitatu mwana. Nje nabo kabono mambi. Buya. Umete ko kwabuni lichiko. Esimi yomo eli toko boli tokwana mechima buru. Etuani alo. Bwakire byambya tole. Kurati ayalina timika. Biyole baba. Baire lina tumete. Ngakitu aliko kina litora bake. Bine zimoke golione. Yes. Uwezi umungonyo warole lina timika. Ndio moro. Mocho koro. Straight. Yes. Ngoso kore sukari Matilda mafuta nchenobosi. Omfrasi nambeli yao. Asante sana Lina Timika kuruchisa machi yake ogobono mambia. Asante shukrani sana gaiga etuani ni agata. Bono shukuru ntaigo nonga kikwale. Nare ko kote bitatu mwana nena ki. Tali jote njebika watoto ina Matilda. Bono nara cha solre kiara ni iri bunanje. Otro jio ne bono yo ne kao. Naye sokoro tikatokoro mwaka sobwa njani bwaigoro tikatokoro mwaka samaskani tokoro mwaka na no bwanjani mna kwate bali tangane no bwanjani na poiga maskani. Okay mochoko abachokoro bane nje na rairi mama ke muntoma nkorota right and direct ogotera nare korota togotera na merikiru mama ke muntoma ogotera kware ko enda ngaki nyabuororo tata ogende kale masia bobogima haleluya Yesu nero bogi
bugima totere twese. Lakini kora hata tutabuli nuri buya guseu kora zinarucha matira zinaruya kuchiguka Bana ko matira rero maete nyonya karo ako Bravo, tevenga omete estima kirogoro no estima nguchire yara aba disconnected maintenance nguchire yara korusokoro azina to kora maintenance just nini tera gota rukwatera nyabuararo tata ogende kale masiya bobogima haleluya yesu nero bogima haleluya ngaikoireriogi sokoro ngyo kogira okay kumwari gotera nere merikirbo kabisa ai ni ugi kwari gotera njebone nare gotera torojire nenje no muzaja amali umetubwatane nyabuararo nyabu igwa deli ndirie lili taka fast foco straight tebe ngendongo tebe atura useless kwani liza useless voice na lili gwatera voice na lili atera okay no problem rakire ndo koranga esira bitebuya amana yeso na robo kimatiga patebi injirite tabi magana lende bono abana ba mintokero bwakire manyete lero itogukuru mwaka litukulia lero saa sita chabutuko lakini yusu kujoro mwaka ukurumaiga na tuwa kwa ntigoro mwaka beira mangana mange sana lakini munabwa tuko gani kwa yenga ekena no mwancho motege no muligeli bona mabia na haru bwa tuko gani amagana amanga bantu bwate sana munataka ki mwaka yogocha kili nanyolete kiali kubanga mate na tunsa agende tambwati ama saba tubwata mange sana sugulu mayinu bwata masabago sana atilla ga murali na bwata masabago mwancho buli na bwata masabo nabugusa bugutu kulenga omwago katuyo chaka tuchaka mwaka anki mwaka buya omwaka gocha omuya omolere obwate bisio straight onsali ko tegerera ngo tebi onsali ko mwaka oyo iga omwaka oyo bina ego ikatare moja nimbwate asengotara mwaka ki mwaka oyo gocho 2026 oyo gochi go so oyo tare moja ndero butuke gochaka straight lakini ende tali butuko turagende sabali eri okay no problem onde tabaise kuja kumanyanga ningo togochi gotara nere no nsali go na bukobeka wazi ayi gonga kare Mirrand Hotel na makobeka wazi straight kero kwenda hotel na buwe karansinchira bune no to karamo naje ngikyo we koreka ni njira ngakibona sokoro we karansaiga omwaka utagitira rero mogimeti vi bado nyonyosia bwana aye no chika tebi ogokora iga asoko onyorere no rochega iga stokoroka or plaza eri sanga bya konyo sangapi bono ogekere kibwa kiamo kirega saa 2 gatobaise goja saa 1 kera no mwango koba ituko mambi omwango nchiraki bora yakora iga ditukuria ankio saa 2 igoro chikonyore or plaza chigo konyoro or plaza totirimbo kamo nayo togende Mirrand bono tuikaranze turagi ye sabali yunche nintoko nintoko onkorogo one poor one cow okay ngana onkorogo ninsako onya enivo ya neyosi nako wakonya valia varavataka onye timbwati bwanchani imeyane digombo kaine isese yoro sana kurade ukubone maana ya nini ogatero konindu twarose kibara imeane atari gocha so mwajubulia ataiba mpimete baiga no isako nini boya oyonsi okonya bali habataka gaje bono onkorogo konya bali batari kwenyara boniga onye tubwati obwancha nime yawo na bubuke ine sisi yoro sana straight obwancha ne baro no bwate mama straight onsali lakini ni bonero okoni onsali ekiombe kiriki achakire gusangire chibese tobo litorira abachokoro chisuku ekingere ekiombe kia yondo yoga kia kurenda obugo likibese bono kore na kyo mwana utanyara gwakara soko yaone byabo tuko timentie kyo ko kale ko tebanga kia mugasonkire nandi tubura ni ekene iga sokoro ni maetenga ngwakore michene mengo mwako yoyeta kwa myoka sana mone bintu bya ukwali gutarabyo mwako oyo iga muchotige abana mwako oyo iga abana esabu ngise gwaka 1
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and a half. Bana bono mwako yiga ngo chikogesa. This is the raid. Bono onsaligo to baise go kumiaje to do wari Brazil. There is no any problem. Lakini ndagere kogesa mugurumungu uzi n'abantu bakogesa. Ya nona bana mwana okogesa abana inki. Nono mwana kaiburi ko kwa mogesire. Kwa mogesire omwana ochire. Omwana riguta munanje na iburu ritukori ya rero okoirukira. Taimagara mwanchi mulili gato kusangamo ndo matego wasero tulikira ujumbe awaso mtandao tulikire na sensemelia SMS kwana na intungo ngayo bwateto kurwa naye boyige mambia bona bogotwanga okwani konkurukiwa so mwako muyogocha ngakwaliganiri aso kwaliganira omwako muya lakini sobono tukumya ko mutumo romo ketonyora magana maya alia Segetembe Radio 102.7 emambia bono baadaye tukuirana ntukumanyara ayatekira magazeti nali agenda kuirali bagali nene mambia bono asoboliki chikuru kwa mwana uliro Geoffrey Onsarigo tubese kusikatwe chiale karibu sana and happy new year. Ngoroko Matilda Obaigwa. Karatika mama ke muntoma ngaki mo go chaka go kwana mogaka kindega. Okay ikabana ninje bana makokoti. Okay no problem mogaka chebisi ngoroko ke bache tumbiri esiringione gabana senate gumen reputaktali elio musia tato musiri kutamoche kurubwatandi musio ke bacha yongire yake muntu mama cherete bono nkirende kwana cherenjene ka gukoreria tariane eka kwana rita saranke muntu gaze. Okay tendre kwana gote TV lakini sokoro tirigo ya endero lioka. Welcome to Timiza School, where excellence is nurtured and dreams come alive. Located along Kisii-Keroka Highway at Nyosia 1, Timiza School is now admitting learners for 2026 from playgroup to grade 9. At Timiza, your child is taught by TSC-certified teachers expertly trained in the CBC curriculum, ensuring they excel holistically. We go beyond the basics by offering French and Kenyan Sign Language, preparing learners to thrive in a globalized world. Our modern facilities are designed for comfort and excellence. Spacious, well-equipped classrooms, comfortable and secure boarding facilities, modern and clean washrooms, clean and safe water for drinking. We inspire innovation and curiosity through the state-of-the-art science and computer labs. At Timiza, talents are nurtured through a variety of co-curricular activities, including football, basketball, swimming, chess, scouts, and inspiring music programs. With adequate training equipment, our reliable and affordable transport system ensures your child's safety and convenience. Don't miss out. Interviews and admissions for 2026 are ongoing at Timiza School from playgroup to grade 9. Secure your child's place in a school where excellence and opportunity come together. Call us on today 0726 882397 or 0729 658659 for more information or to book an interview. Timiza School. Discover your best. Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Karibu sana mwanchu muligereria elia nenkoro kwa dipo na sanya ni mokoretera mangana maya litukuria Jumatatu litukuria Jumatano na boigo omusaki wa mangana maya korwa asibunge ya Kitutu cha South ne bunge ya Bonchari nigo nkobagambe Christmas ya kiyana boigo mwako moya o 2026 ningana dine membiringa tigatumire sanga amona bamito.
Mandela Gisemba kutoka Sha Ceramics Limited. Tunawatakia nyote Christmas njema na mwaka mpya wa mafanikio. Asanteni sana kwa kuwa nasi kwa huu mwaka mzima. Naomba hivyo mwaka ujao muwe pamoja nasi katika hii biashara. Kwa wale ambao mnafanya finishing, karibu hapa Sha Ceramics, mnunue tile, mnunue 1, 2, 3 ili mfanye finishing kabla watu waje Krismasi. Merry Christmas, Happy New Year. We, Sha Ceramics, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year 2026. twabere tugutara naye umwaka mugima astwabere tugukumanya onsi bunabere gaho korekana kurwase bunge ya North Mugirango na boigo ebunge ya West Mugirango inje bunafatiga Disemba omusaki wa mangana maya bunge taseni kyagetembe kurwase county ya Nyamira migongo irachinga kechiga asokuganiria umwaka umujya webisyo na boigo esuguku engia inyora ekerogo sangana kabaga ke inyora umama tonga nere masangiramo egereto chengeto siasugwamo asomako yo toske umwaka o 2026-20 itorebia biamono Christmas, I wish you a Merry Christmas. Ni mwako pia serikali Matio Kasemi Obama nafanya kazi ndani ya Getembe TV. Naleta kipindi kama Chimbundi na by the way watu yangu ya pikipiki Merry Christmas. Pia naleta kipindi ekoro kwa Kerorano kutoka Chisa Ikuru mpaka Chisa ya Mauko kila siku Monday to Friday. By the way, let me take this opportunity kuwatakia Merry Christmas and a Happy New Year 2026. By the way, mnapoendelea kusherehekea na kukula na kufaa, kumbuka kuna watu masikini, kuna wachane, kuna mayatima ambao wataweza kufikia wakumbuke. Na tunaposherehekea na kukula na kusea, ndugu yangu, kumbuka 2026 iko sio mwisho wa dunia, lazima kuna school fees na mahitaji mengine. Anyway, happy new year 2026. Usarigo elimbe omwana w'eliroba. I want to appreciate mwinsi bali mwatali n'intu asomwe kumugima asobora libo na Getembe television na Getembe film na gutani onsi emberebo yitini onsu watosiriwe tuwateranire na abena bona katokora omwaka ekingi nchongo satwa simo liga Christmas yabange bali ni kigima kinko boli keringa bayibole keramokolia muyorenga 2026 January abana bagana ikwende school ulibike na ugache ubiye school na witani onsi katoso mwakomuya wayigana munko rali beli gabo na station manager ya Getembe television na Getembe film kubaganilia a happy and Merry Christmas and a Happy New Year 20
Nyeri bare chache me county ya Kisii ne county ya Nyamira twabere togosanga naye kurwa sensemo ya mangana muya wancherire konde wense botayo nabonekere togosoa hasi siguku no mwako muya twakubanire eso kwengia obago no mwako muya omuya wa magendero kurwa sigata ni kyage tembe nche Daniel Lontiri. Samareta nigongoro Josephat Sungura, a production manager Gatembe TV and Gatembe FM. Nigongoro rero bageri yabana ko bakarambya mona balmens mwaka mu ligeli sasa ni kile tembe atutotake it for granted, but tunashukuru sana kwa yale ambayo mnafanya kuja kwetu sisi na without you guys we cannot be there. So nigongoro watawinga mbya mono aso mwaka mu mama bere ko trust Gatembe TV na gitoje kwa swasoma we Christmas. Watu na wishie Merry Christmas and Happy New Year in advance. Nengo batenga January ngekere ababiri bali mugwata wana mubasi bashirika mono because January inafika na school fees inahitajika. Hivyo response bako yasi ni encheno kwa sababu mimi ndio nafanya hiyo kipindi na washukuru sana Wakristo wangu wa Catholic Ministries mwa betara sasa wote wa katekista na ningo wish Merry Christmas and Happy New Year. Enyagitari ya HK International Medical Center nige gotoka imyomo cyobosongo nigo yakira sengenje yao nabo igo nige bwate abanyagitari babwato bomanyi bwigoro kigima abo bakora merimo yabo keboikeranu incheno manyagitari iri ni kemma obanyi korwa senyagitari ya HK International Medical Center irega igo muchito bosongo Boigo, enyagitari ya nige bwate chi machines chingiya, echichigo tumeka koringoria marwaire ao asomobero na mariogo onsi alioraganye ase obobwene bwao. Nabonta getoko tanga ase enyagitari ya itu nigo togokora scanning yo mobero mogima, yani tokonyoroka so omuntu bweke songo nga full body check up. Igonta getoko tanga nigo tokorigere likorwa so motwe paka amaguru inse twarigere the internal organs chia uchons pina kichigo function tokonyora chiri chia sero function abnormal twako amariogo amarwaire bakorwaria ngamona diabetes gose oborwaire bwe sukari high blood pressure oborwaire bwe chinyigo gose kidney asthma arthritis brucellosis infertility in men and women hormonal imbalance family planning uterine fibroids oborwaire bwe stroke prostate enlargement stomach ulcers chi allergies cancer nonye no mochando bwa maino amaina ali yako na gusumbwa nto bwata mariogo ya maino nto bwata mariogo ya marwaire yemeki emeki eri tichete emeki ngo tichere ya chikore nto bokongwa senkoro igonga mariogo ali yago tichore emeki gusako igore emeki yagera manyinga tarabiya nto nyabwate nto bwata mariogo ali yago akorusia machando yechi joint chiri chikobuga borwaire boli tokorokanga osteoporosis na boro no borwaire bochandeta abantu baito na boro bwa mariogo na rororo nkorigere litore nonye na mangana respiratory system abantu barokonyora egekuba kiabo takonyara gutire getiro epilepsy na boigo amarwaire andamange na inda mariogo ya nigo tokonyarusia ase chinse cheiskobu na bono USA mariogo na ali tokorusia stokoroka Los Angeles California eyere in USA na inde nkorustora mariogo anda ase chinse chiri tokorokanga Malaysia ayande nkorware India na ayande nigo tokonyarusi China asa mange bakeresimi ase number 0717176383 HK International Medical Center. Your health is your wealth. Bia mona Sildi Bageli aiga one stop shop asamade tanguru ku Evelyn Keruvo etokonia ebitamba bye birogo nechi matresa wao aso mwako yo twakorire buyango baganire Christmas yekia na Happy New Year. Welcome.
Yesu kwengia twawagana Yesu kwengia ikoro kwa Mary Kerubo kwa Gatembe TV na Gatembe Radio FM 102.7 kiunga kia Mwamugisi na Ebo Radio kuganira mwaka umuya Yesu kwengia mwaka umuya bwa magenderero watana mwanantu ase vipindi yonsi bya Gatembe TV na Gatembe Radio. God bless you. Merry Christmas and a very happy new year. Esa Marieta ankoro kwa Benista Marongo Bobe ninje principal ya Karoka Technical college kutoka Nyaribari Masaba eso mwesimiwa Hak Daniel Mandu wa Kongosa tigangire libageri so wakira baibori baitombi amone soko nyara gotoa bana na gutwara ukwegena amangana activate we are very friendly yese amangana fees payment kogera serikali ngo bakonyera abana gwetera chinjira hawa entangani neri ya constituent development fund that is CDF esoko gendeza constituency yao twakurikira rirube wanya kubwato bulemeru banyara gwaka na part of your fees eli akabere eli punko era abana baito chironi kogerene government institution nkoye kubale first priority baye uchironi bagosomera eli agatatu kare kupsia tumira Marieta uchiye serikali nko ba air scholarships and capitation abana bagonyara gosomera igo listen teyo abana baito babwenete koberanga mune fees ya buli tubwate various courses ndubwate agriculture ndubwate electrical and electronics ndubwate automotive that's mechanical engineering yebwate sections ndubwate building ko diploma artisan tubwate ne chinyinge chirijiko ba Harvard in any institution igo bono nale kwa appeal abaiboli baleta abana banyare ko babago trainingwa egeko garanto bwato bumanyi kosomia abana baito bariga ni monyare kutoretera abana ina wa January intake because negenderete umwana igota college document cha mapema obukiri baga in advance ta kwanyaliri nyinga kichwa mwali kwanyoranga lere serikali yako na neji poto so it's good moja for admissions ya January mapema. Moses okora ikasi seduka ya electronics ikichigo toka ga igumuchigo songo ngo bakira biyamona soko twamini na bakole biashara 90 na toka chagete mpaka kuikera bona hanene mono muno mwako kuchigo chaka ndipo kanili mwako mia kabisa na mwendelea kutwamini ande ntopa kaniti kuendelea kwa kuno mwako kuchigo era ntopa kaniti seduka ito ya electronics. Asante sana. ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia enibo enyinge buno tokwa omoyo inyagitali ya World Fit Health Centers neroli chibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate eno borwere bwasundwira abagaka sana bwe sukari what you call the genesis of diabetes na kiborwere bwe sukari bogo somo bero goime hypertension no borwere kera manyinga kogende bure somo bero World Fit itosomete chinchereza tochokorwa ya marwaire enchede ntangani itosomete ngendo nga conventional medicine yani unyagitali obwa kawaida itosomete ngendo nga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakurwese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have ntupiko amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka eso korwari ya marwaire. Nchilende ya gata tusomerete neka tukutumia international herbal medicine. Tukutumia marioga akurwese mete tuarwari ya marwaire.
igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza noerega iga marigiti guys wako ninyama kwali na iguru wacho bakegoroba ya gatatu erumu 307A ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit Health Centers umusaniogo asamarwaire minyoka. Hazina City Event Services ne company ya Chirenkuma asogoko obokoreri ase chinse mobuna corporate event chiroadshow chinyange amatanga anniversary na yenda mangamna wono photography videography live stream ne coverage na yende amange kurubare obokoreri ase tent ebirogo decoration lighting chikapet na sound batarere ase ekoroba ya Uhuru Towers somo chobosungu angena AM Taylor samange ba kresimyosi number 0721217817 Hazina Siri Events. This is a surety. Alright, karibu na ndebo n'omuntu muliri andonsi asole osemere kwa nga mbiyole kegima katogenda busangaso mu rubriga etuwani yagetembe ensamo tokoswane nsemeli yokumanya ali arasa magazeti kuserero asijinga gazeti emambya bono karibu sana yakora ntubata magazeti aituje gazeti yitu jonsi kugwanira gazeti egazeti eli ya The Standard yakora kugwanira gazeti ya The Standard tukumanye aragwate kaime nabo igon eli ya The Daily Nation ntokwe amanene ase gazeti ega kegima yotali kweba ntubwate gazeti gaiga ya Taifa Leo yibo igotura kumanyi amange hali alikirwe emambi ya bono chinguru kwa The Sun mwanabuliro bajofu nsariwo karibu sana tosanga magazeti emambi ya bono Matilda nje Matilda mwancho murigire gazeti buna bono ya The Standard egoteva tears for serious Jirongo na boigo parties okumorera Cyrus Jirongo umujumbe umukuru olugari na boigo asinse moyende ebyama ime yense ya Kenya yo yarekani bune ebyama ndake tibibwati obusibole buli boganeri na asinse moyende asigazeti bunabone ya The Daily Nation nerekorera muna Jirongo send off storm narali ali akorekanete si umuyiga uko moyene agosibo kumukorera amasabo yo mweryo maskani yo mweryo umoske Cyrus Jirongo korogo ngana kiumboli ngana kigotene gazeti. Okay, chegose soko bakugwana niko mbwate gazeti ya Taifa Leo kwa razangu ra duniani igega nigegoteba nga Jirongo agwasha moto mapema kuchimega gabunko eresu ule mapema nchego kuirande paka sakurukwa ndondosa hapa na pale no mwenye ngo kwa mapema nankarago As gazeti ya The Standard mwancho muligire yoteva tears for Cyrus Jirongo and political parties egoteva democracy onslaught bono nigo yarekani bosibore aiga sinsi ya Kenya bono tiboisa ni kubwa mono bosibore bwe byama byage siasa na boigo nigo abrai au bali banyale twikira naso omuyiga uyiga bwa birero se chinse mochiria cha Lumakande gotoka Lugari nigo bono banyale tekobora una andake omurai bwense muske William Ruto negacha kirego swanana obuteneneri bwebyama au aiga asensi ya Kenya kubwa mono kiro pale kumurikira buna bono ekiama kirigia ODM kiro yarorekani muno muske Rais William Ruto nigo achakire woikange obutenene bwekiama kirikia ODM ekiro bono arachikobeka ODM okubwatira negosinga ekiratete ko ira chinguru chikiamikyo gya ODM buna bono omugavana ntubwate
mugavana wa kaunti ya Siaya Musike James Orengo nigagota buna nigo hebya mabono bya chakire komerwa ekemo ase ekende ikintu tutachiko gane gose tutachwanjira kigima aiga sense ya Kenya ubusibole bugotwara ebyama aiga sense nabo toganetie nande wika abogendere nande wika ichiko libwatiwe nabo igontu bwate George Kaniri oyoro mo senator nereni gale koira buna he died under unclear circumstances. Ereni gale gukwanira ugukwa kwa Cyrus Jirongo lekirata bire niga kwete asinchira chobututukano na inde nerebuya abakenya ko nyora machibu na bwigo familia yae konyora machibu higoro ya inki Kenya lete gokorekana kikairira Musike Jirongo gosire obugima bwae nabo igo omo raiwenso mukoro Musike Uhuru Muigai Kenyatta what let us respect other political parties and not kill them. We are being told that they are meddling into the affairs of other people's party. If someone has failed to get a reason to get closer to someone, just sell your agenda and stop speaking nonsense. Nigatabetena abantu batike gukwana bobe anene mono ekiro yarekane buna chi agenda chabo nchiriko sona na neche byama binde. Hande enkagerete ya onsariko omurai wenso mukoro Musike Uhuru Muigai Kenyatta litkoregoro ne ruetaga tebanga mimi munaniita mustaafu. Of course mimi ni rais mstaafu lakini haimaanishi mniingize vidole kwa macho ate vitenga tario kuma vite byara maiso ngese ngenjoni gale rai omurai wenso mukoro ngano onyeka ari mukoro nere nabo uko bitekiara straight umugano ile bagase page ya kane sinchira engikero nukigima asi gazeti ya The Standard kero kuligiria gazeti ya The Daily Nation nibwate emegano eminge kigima alisiko kigima eukwandirigura Jirongo send over Stroma na mangana amangi sana alolekane techika kichoko moenia uyo kabeire umujumbe bwensemeli ya Arugari kirukudigili amangana yo ase umoyaga uyuboko ni ukwaye uyokolekante ase nkaya yego toka ime ya ansemeli ya Lumakanda igotoka ime ya Kakamega county nigo abarai abayikiranete asensemeyo igati yabarai bayikiranete asoko endwa kwa echibechi cyakane na gatano nigo chikumulekera abarai bayikiranete ase umuyega abwoko endwa kwa Cyrus Jirongo gazeti ekorokia umurayi mukoro Uhuru Muigai Kenyatta waziri uli nichinguru chaba waziri nere Prime Minister Musalia Mudavadi abarai bandinga Gideon Moi baraya bangyo omo ndogelibwe bunge nere Moses Wetangura bayikiranete Assembly ya Lumakanda eligere korwa amagombabo yo mwelyo ino mugano olikire chibe cyakane gatano egazeti ya The Daily Nation nekero kuligirelia egazeti ya The Daily Nation osachibe cyakabere nigigo kwanira igoro ya babu the rise of a rebel Arosa ukwanira omujumbe bw'Makasi East Babu Wino uyu andake ansama tukabwango mono maiga yobolingoli nebyombe biri obutukiko mubeka ase oyo mubwa bali bagendere ba manyikanire kigima soko kubulia gusikuliye keruko barayi bense nigobono abasani baye Babu Wino mujumbe gabwe Makasi East bagendera kumubetereri ya kigima gutena uburayi bense nabo igogo chiko irali bagali ya Raila Odinga mangana mange na nyinabo abali batali abasani baye bagotebanga obayire gakorekana omuntu bw'isegi umuntu kurwa seskuru bwate buraburo igotako nyaraka bumuraya mangana mange awokwanu gati abasani baye bali bakwamerelia engane yokoba lank de goseko bekwa korekana ko bagutwara chinguru nera asigati abali babwatu maarufu ya Kenya na mangana ligichwe chikabere gazeti ya The Daily kuliro kwende gazeti ya The Daily yichwe chikatato ukwanira iguratisha shortage paradox despite record hiring yote bekanaga iginga okubora kwa balimu andake asiskuru asebo igokolengana ni gazeti iga serikali niyo yalire iranga nige eguchiko bali ngwitanchirubu emerongo 24 guchakira umutimu tagani omwako igogo cha 2026 namagana likirega alikolengana nekombekeli ya TJ Service Commission nabakora mangana yumo nchumuligili asegazeti chibe chini chakatatu bono mambia Matilda asepeji ya gatano igazeti ya The Standard nigo igukwanira survey gose obutukio bwa kolekana no mwaka uyiga 2025 ekiraba Kenya bange basangire pirengere byabo nakotebuna nigo lingu mwaka mukongo umwaka omube ase vale 2025 was a bad year for many survey reveals ka
ekero baukwanira ebintu obuna bono ugotanyora emirimo gusamangana unemployment, high food prices, amaguri yendagira atiete igoro naboigo tubwate amangana yo comment kana we school fees ase ebirengo bya masomo nekero bono abakenya bange batebino no mwako yiga toringe umwako mya uchase bare korengana ne gazeti ya The Standard page ya gatano na boigo ase kaunti ya Kakamega ritukuru igoro nigo bono owoyore omwaziri omonene omuske Musalia Mudavadi na boigo omonogeri we bunge nene omuske Moses Wetangula bono banyara tukonyora chinga kichimpongo ase omuyiga bwa matangaye Cyrus Jirongo ekyo bono ekiro banyara tukonyora ebikuro ebitine na boigo chinkwana chintindi chikuru asaburai abuba ukwanera okubwaterana na boigo bomo bwabaluya kusi obomo bwabamenyi borogongorwa Western Kenya korendekere korokana muna babira baiga omuske Musalia Mudavadi na boigo muske Wetangula ni gobono bataranyara kubeka aba watani au kusibatarabeka egesa kukia baluya amo asinchira ebwenerete na asinsemo yende asi amangana yichisemi nigiyegote battle for top schools as placement transfer window closes. Bono nigo abange bagende tukurwandira chiskuru chiri chinene gose chiskuru chiri chikoro chimanyekana tabuna nigo chire igoro aiga sense ya Kenya chikoro kana muna ne chiskuru chinkia national schools bono nigo abange bagende tukurwanira buna bono chiskuru chaba murabu na bono Alliance High School, Mango High School, Kapsabet Boys, Maseno School, Lenana na boigo Maranda High School echo bono chanyare konyora chiri request wetania 20,000 kira bange baganete kubeka abana baba bamura ase chiskuru echo nabo go on the girls side asabana banyaruka chiskuru chigendete kurwanirwa ngamona Alliance Girls, Kenya High School, Pangani Girls and Moi Girls Eldoret iyo echo ne chiskuru chiri chigendete ko ligigwa kigima ko sichiri abayiboli abange barokanire ko ingira ekiro bagendete gusaba chi transfer abana babo babe transferred gochase chiskuru echo abana bali bakora matemu ye grade ya kianda kuri na gazeti ya The Daily Nation bono mambia ningana egukwanira chipechi chia gatano. Being retired does not allow you to poke me in the eye, Uhuru tells Ruto. Liberality ndi diaro lekane tubuga chinkwana chia muraibwense ekere sogetene na kugikiria chinkwana chia muraibwense tukwana murayu mokoro Uhuru Muigai Kenyatta yuri kuragikiri muraibwense muske William Ruto agotabanga gukora emiremo gusogoti mukagura semiremo ku retire timine tinga bono nigo libagaliroro lya umuntu gosompa keliso lya nego ntongya Uhuru agotabanga guikagendera kwegera epati yaye ya Jubilee nabo yigo ansebo yigo agotaba guikagerere obusubole bwe byama aiga Kenya egentagi kiria chinkwana chumuraibwense ichandake chokorekana gotabanga niga bwatuganga yokogura ODM magana yonse nyora ansiga ziti chibechi gatano egazeti ya The Daily emambia bono chinkwana chialenge chiabarai au asammo yegabwo ko mweni ya Cyrus Jirongo okuligeli chibechi chia gatano nalimo bono mambia umugano olikirega ligorobo tutukanu ansomoro buli omoya abwo wenia yokorungana social health authority asha murobuli yogana bokoragalia konengana na kilinga echipoto au echitaliko kora na mangananda mange alikirigoro murobuli go mwencho muri gazeti ya The Daily Nation konende pe gazeti iyo yuna mangana na roro igoro yenseri ya United States of America asumura ibense yunera President Donald Trump akomurekerwa gaiga ase agotebekananga abarai au bege siasa na barai abanene b'insuri ya United States mbago kirinchira chiringi chibiliona chibiliona $535 chimtaisano ibere chiatumegete chisaine chi dora chimiliona chimisato chiatumegete aselieta lyogo konya abana chintakana na abana bali batali kwenyara baranse bikoro byogo igose babwatuka ni kwabene unyolenga abantu 55 nigo bebekire byara na guikobosiwe kambero achiga ky'abantu 52 balenge abasomalia nabo igo ayana mangana kubwatikana no Muhatton General usomone bwili chicken sale ya America Pamela Bondi nabo koragago egatiya mangana au ayo bwatikana tikolende kolengana ningana yanyara kobage kobuli obubisho korakana nigo bukuro kanganda kachibese chinyigere yo cyabwatu ne box ekinde cya nanitwe somo Kenya yo mulinga senseli America asamangana iye okoganyanga nichi yokonya abana bali barabataka namangana aleti liberali nene asa serikali ya America nabakoro mugano ichibechi chia gatano nalimo bono mambia kone ndo kogenda bwango egazeti ya The Daily Nation bwatamangana mange
nabokora chibe chichiaga kianda ekwanira Kakamega Isiolo lead in healthcare. County ya Kakamega Isiolo Marsabit Irigeyo Makwela Ikibia ni county ya Kitui nigo chiali kire ebi goseni go chiali kirugo kinamono kwebikorwa gosebyobo chi sector ago kinamono ase sector ya yobo cheno ase miaka 10 ya etire aina mangana ali kirumo nchomulira gazeti chibe chichaki ndebo no mambia nabokuligiria mangana yonsi katugenda kwenye sangasa magazeti mambia bono Matilda. Se gazeti ya The Standard na ndio muligire nigo kwanira rogongorwa East Africa chinse cha East Africa ekirobono korokana muna omwaka nigo kwere ekiro amangi abirika okorekana kubwa mona kiro tukuligire buna bono ensiri ya Tanzania yanyara gutwara obochori amatuka make aetire obubono bwareta umuchando monene kurubikana gutindi nabo igo aba menyi abangi bensiri ya Tanzania bakanyara gusiria amagimabo nabo igo bali barengense muyo kwamereria serikali bagetera amakongo nabo igo ensi ya Uganda nero ekirobono cia sentindi egendete kwene kiwaroro naro bali bakwamereria serikali una bono umbotere Bobi Wine ekirobo kindete kwetera naro chingaki chinkongu ekiroba wakati campaign jabo nense ya Kenya na mange abirika okorekana kirawo tabuna chinse chiga chorogongorwa East Africa nigo chinyinge chigenderete kurwaria maote ayobono anyara korwa ase buna bono burayo bobe nabo igo siasa embe igyo koreta gose siasa etari kobeka abantamo siasa ekobagana abantu abamenyi pechinse echiga gose chinse echi na asense mo yende nkukwanirere why domestic work remains Kenya's most exploited labor kero omo Kenya kuligemeremo nigo bono ekororekana kiro muntu ngutwara gosembere buna ndaki ubugima mbobebia lakini korengana ni gazeti yiga ya The Standard page 15 narimo nigeko murekera abakori gasi ba nyumba gose bali bakuruka ngati abana bakuruka nganti bali bamanyikana tibuna house managers pono abo babiri bakurubikana ekiro ase kiro kubwatikana keri engeri yabo nigo erense nande nigo bawetera makongo ase baokora emiremo ekiagira korengana ni gazeti yiga nigekoro kibuna ekiro abakenya bange bali babwate mirimo emia bakweroberia bagenda baswase chipara babwate chigari chindito babwate chimashini chingia bakogenda abana babo bale chiskuru chinene nigo bono abasubati abange ase chinyombe chiga okonyoranga barabo obotukono mugaso nigo okonyoranga gasi abo no gusubi chinyomba okonyoranga bakubuka mapema babanga abantu babanga abana babanga abanyene family lakini yamanye gukase amatuko yo mushara kwanyoranga abasubati abaga bange nonya abana babo mbali konyara wakana school fees ikiagera ngeli yabo nigo erense kirondo chibuna igaiga abakuri mirimo banyomba abasubati bakore gasi ya nyomba nabo bantu bonse bakore gasi ya nyomba bali bawako no weka chiribusato aso mutinyi eyo korengana ne gazeti ya The Standard ekotabuna obuno busombe kyagera kibase cyo nchirgo isana kende korogono bwato mukore gasi chiribusato ebese yeri buya fere suma fere yakiro fere intelligent tigarango tebi ngaya chiroje egoso no gosibye nyumba twero ogenda gosibye nyumba tuyo kaiga upanguso mwana mumiri no mete house manager ngaskia okora no bwato moreri bo no bwato moreri bo moreri lyo chete kale chibese ire ngoku mwaka na bona abu no muchando uregaiga okay ikiagera chibese chiri omonto yo gokulika nyumba na bwata abana na bwate family so babwate ko kulikire na bravo kome kumwaka na chiribusa to ekibono engane morekere kegima nga aiga unabono ne bwate bicha ya bakorobekana abo banyara tukogenda ritikoria Labor Day celebrations bachiti ase chinse mochire cha Uru Gardens nekiro bakore buna nigo babiri bakunererwa ekiro asekero ekero kuligeria amanganande umonchumuligere alikire ase egazeti iga ya The Daily Nation nukukwira mpaka epechi ya 10 yugukwanira igoro yengana epechi 7 years gone why the law can declare one death gukwanira gaiga igoro ya keringa ekere iga Kenya karumuntu abolire nagbo igokuru senka obeire myaka mengi atarolekana bono kolengana nerichiko emyaka 5 ebere atali ukwana atamanyiri asale inkuma cheta iyo uyinige kambero geko morali abuna niga sirete irigerekia amate ya yelibaga liyo kogenderera ngane iga nigo ya chama iga yikambere kenene kemirimani kuralia uko kwa Joseph Masharia Karanja
bimyaka gose yo sirete nabo igokobora kurunka igika kimyaka 15 ibere hatama iri asale taligokwaneka kindi yonsi na igokora ligwanga nigasirire bono kole niri chiko ekemyogeri chiko emye mwana 13 a nigego ase Evidence Act gwanchira ekegambero kurugo chikanga nyagusi umuntu boliregia egeka kimyaka 5 ibere naguchigora tamayiri asale una nigo asirete na igo kwa amate ya elibaga liyo kogendera nubogima namangana likire mwanchu muri yes onsalike kigambero kirararia kirari kabisa serious pingu urali osirire tayo ibono bolire misi pikwanza kali akwete okay arafu amanye gochigocha amaye gochigocha inki kigambero kibente kolero bono kigambero nkirigo kolero kende lakini eli chiko ligo etaboke kora sokuru tuli eliane igabuya kwarure kasuogo asinchira kibutukana mwaka yomo ebere pake myaka 5 ebere undeta maite sole tuligukwana kwaligi kwa buri police station chons nkiro chi amate yage korege kogera te kogendra kokra kendo tayo neke naro nekene lakini abu kubwa ba machika abu ngoteba kigambiro kwana teba iko bakora li roasting person ama 30 person gine yosonga bule roasting yani monto sirete sirete pikor buoyo rwetole igazeti kolenganiri chikolie katiba yenseri gwanchiranga omuntu yoboli emyaka 5 ebere boneke ambere nkibata chinguru gyokora lyanga nyagosira nyalebe nigo akwete siralikichinechi kyarosye birth certificate bamulikirana ne presikoli emyaka 5 ebere nga yonse pinki bakora konyera nkoliki gwali okay yes ntatemba genda Instagram Karokoli chibe chiko bena kabere kukwanera igoro ya mangana contrabands in the Kenyans most counterfeit goods yani bintu birebire bigocha bigwekaniri bitali byekene kulinde byegaroli gotebagana ubutu bukora kubango igamono Kenya nigo yayitire mechande mengase ebintu unabono esukali mafuta gose ethanol alcohol amarua sigara nebintu binde binge ebigocha asenchira yokugwekanigwa gatukwa na counterfeit onkorgo nige ntukilige gocha kigwekaine onye nege kombe kingege kombe lakini talige kombe so nebintu bigocha bibwate esura une ibintu bire fake bitali byekene bakamoyo bono ebyo nsiga iga Kenya nigo yanegu oroboti urukoroki wabono mambia naboko soma ase gazeti bechichia iko bina kabiri gazeti ya The Daily Nation lakini kerondo chenga ndikonya kora gazeti iga chikaunti cheito iko bina isano ibirego kwanera ingana siki kambero keganeti nasiki kyomekelikyo botuki yani kyomekelikyo bachone chimbe IEBC why IEBC wants Mbere mean Paul's case dismissed nasige kiombe kilikyo bachone chimbe kigande tinga ekira kilikia begetu aseke ambira abantu babira bakikura iguro yochorukwaye leo wa mtende kurugali sebunge ambere getukuterwale kolingana nekiombe kibo chodi chimbe gatebanga lieta lia leo wa mtende nigoli alinge burungi nabo igoni chigure chiya getu sobo ene mamiche y'abantu babire au bagenda seke ambire kwamerelia buna obocholi bwaye leo wa mtende ngambwa alinge bwa bwene nubwa sioku nyora mangana yonsi bechi ikomera kabire ikomera katana kabire gazeti ni ya The Daily Nation mangana nde amange kurasi nsemo chamaiko mangana yechinse chiale mangana yobunchereri ayure nyolere ayo mwenyene imambia bono kulindeko yakura sepechi eli iyo moelio nabokora imiminano au anse chiligi asenkoyo ase omwa ama mereli aliafcon gose ase jedwale tebo ya 2025 afcon grupo ekoro kigalinga ekarabu setimu ya Morocco nigetanga ni point isano ibere Mali ni yakabere point isato na Zambia ni yakane aso point ibere kero okuligiria ase grupo B ichibirere ntanga ni point isano ibere South Africa yaba namba ibere point isano nemo as Angola point ibere ya gatatu na Zimbabwe asinye chingia ne point yemo grupo C Nigeria nere tanga ni isano nemo Tunisia isatu namba ibere Tanzania ya ile point yemo na Uganda ya kora sinye chingia grupo D na bokora Senegal timu ya Senegal Nigeria namba ya masu point inye DR Congo namba ibere point inye Benin ya katatu ni point isato kero Botswana egokura ase inye chingia se grupo D grupo E na Nigeria nere namba ya mo point isano nemo Burkina Faso Nigeria namba ibere ni point isato Sudan isato namba isato na kero koranga Guinea ya kura etaranyora point asinye chingia na grupo F yutogo kura se AFCON nigo Cameroon etanga ine point inye Cote d'Ivoire ega swana namba ibere point inye na kero koranga
mbikwi egoswana mbaisatu ne point isatu na Gabon igakura asinye Italy na point ndionsi kuri litiko ya lero mwenchu muligeri egotobekana kulengana ne chinsa chia Kenya chinsa ense ya moya morogoba nigo ekirabu kiligo seti mweli ya Equatorial Guinea barachusalia ubunyansi na Algeria chinga Kisudan barakora nimero mara kurusa nichishati na Burkina Faso NCMO asegrubu F Gabon mbaumera na Cote d'Ivoire chinsa inye chiabotuko chinga Kimosambika barakurane na Cameroon chinsa chinye chiabotuko na raikura sebiti na namono ase gazeti ya The Daily Nation imambi yabono Matilda ase gazeti ya The Standard ya ritukeriga nigobono ase wizariri y'ekisemi omurekereta mangana ose nkona yayo waziri w'ekisemi musikemi goso gamba ekirego tabona nigo abori university aiga sense ya Kenya chinyare goitaba amangana yo gutumika chinchira chekerero kose amangana digital transformation kirobono pagende tuko kose kero university chiranyare kuyarigania ase okoba nyora kusikero tiganyireta borokiwa bali barensi omurobelyo OCBE abo bana bagose grade kelike komenekirate bure bono weterasi chinjira chekirero nigo murobelyo OCBE ekero aborokiwa baiga baswere university orachikoba ole raisi gusora chikomo mugusu ase university eche na aboigo asense moyende kukwanirere buna bono chikaunti chiri cyabere chigotera ama akongu omwako iga buna bone county ya Elgeyo Marakwet tarike yemo umutinyu kominalimo nigo bono ogusona na kwelirobo kukwireta abantu wetane 40 gusiria amagimabo nabo igonga wikira boniga abantu kianda mbale mibiri yabo itanya gutoka wikira ase ama tukaiga na aboigo kukwanirere county yende buna ya Muranga ikirobono abamenyi awetani achirwe 52 bono bagendete kwegokeria wetira se chinchira cyobuwene icyo kire echekerero icyo bono kosi chinchira icyo cyanyare gukora gusetele medicine iyo bono umuroberi unyare gukora umwako yomo na ase county ya Siaya kero umwako kwera nigo bono Egotabuna bodies of 5 fishermen killed in Lake Victoria board tragedy finally recovered. Bono kiro mwako kwera nigo litukori ria Jumapili litabete litukori gia kuchase abarubi ase oroche gusasa mache Victoria ekirobono obwato barenge bwanyarete ko rimera nyanja nabo igo abantu batano abarubi batano bechinswe bono bakanyarosiria magibabo korende nigo bono mebire yabo yanyare ko ba retrieved gose mebire yabo yarusigwe ase amache ase ebirebiga korende nekirongo kora ekirongo riria ekingese kia DN2 egazeti ya The Daily Nation ensemo eri ya amangana yoboreri nige gukwanira parenting styles gose agukwanira amangana inchira abana bawukindwa ase chinka egati yabakoli meremo munabona Faith Odhiambo oyole president ya Ikyombekeri kya Law Society of Kenya nere na buigo muralia oyomo ahiga negati abali basangete birengerero naki abana babonete ukindwa anabono amatuka yega ekira bono amangana yimitandao abireka kogenda nkuma gosega kubwata chinka chinyinge kolende nekero ekirenga kirebuna egotewa intentional parenting ekero moibori abwatekirenga ekia asugukini omwana waye egotewa na children need quality time abana bonsi nigobaganete chingaki gosembaganete chingaki chisaine cyo kusanga na boibori babo bunenjire moyo kubakini ase inchira venerete onkoro Mutoni nikikuli memba KK natoka chaso. Mutoni nikikuli memba KK natoka chaso. Nikikumbuka vile nilikuwa ninakukibu kwangu. Nairobi kwa nyumba yangu na huku wewe ungeteseka. Wewe ni useless. Wewe ni mbezirezi. Kalisi mwana muhembu. Okay. Omunyakieni orero. Mwacho ligeriaje. Mwacho motegere naye bono. Kalina matu tegera na matu mapema lero nigombwate omo nyakieni giga okuruku mo wandeli oyo iga nigegotebekana nigara ari marufu amanyekeni mna CS mo nigabwate miaka 25 yoka only 25 years only. Okay, naende nigo igega nigegotebeka nigare ikarani ase company eyemo igaiga chinsemo cha Nyorovi
Okay, naende niganchete kosoma ebitabu bona gentekerene aye lige lorenchero ko lige bitabu kwa mumorera gabwe mesebu anya gukora ki anya gutumia kigabu kwa razakera duniani. Okay. Igega nige gotebekana ng'ana nchete gutaratara egento gokora igoko igoro murangu gabu goso igore geita au kwa moti gutaratara kwa razakera duniani. Morikio no ndikirete igaiga ni akuru kwa Richard Mausi onyo gutete namba yaye nere Richard kirete 07 mapema igere omanya komonyora. Okay, tiganko iri ase tuarenge kosoa immediately on the spot. Okay. Okay. Leo ni siku ya Jumatano, Disemba tarehe 31 mwaka ni 2025. Taifa lero pechi kianda. Hallelujah. Igegango kuira paka sakuru ku Paris Ufaransa. Wana wikango tali. Paris tole papa Ufaransa agaiga star aliolewa mara 4 bado anahangaika akisaka mpenzi. Okay, musubati nale gaiga ole star sana, yani no muntu umanyekaine mono yani umanyekaine mono minetinga na bara amanyekana iguru yuko minyoka na bara amanyekana iguru yuko bugyo musiki na bara amanyekana iguru yuko act chi move. Okay, bono gigaiga umusubati uyu onywa mirumarakane unanywa mirumarakane na ende bono iga niga goteba niga tagete kunywa munane no muntu ndo mongao iga ne chinsemo chicha horugudi. Iga goteba nga iga tagete anywa muno muntu ndo mongao abonsi obatigire. Okay, asengenjo yaki niga tagete na eranywa mu nesta asengenjere nesta anywa mu nesta. Okay. Uino morikio no abunkuru ali chinsemo chia aria. Muliki ndoji nimbwato muliki abo. Okay, masirika akuru kumasirika. Okay, kurugi gabo nkoire immediately on the spot paka sakuru ku at river Machakos gaiga poro akiri kuwatema marafiki wa mwaka huu kwa tabia zao za zumu. Okay. Bono gaiga abasani mbale gaiga baigwana ine kabisa, baigwana ine biya sana, baigwana ine mono. Lakini bono mbabwate chitabi chimbe yani nabara amini akubekere na bane sumu. Okay, mba manya ine ngokora balebo. Lakini bono oyoyo mate betenga nje yaya never igaiga yaya abasani abaiga go ikambatige immediately otatiga bone kero kurigeri etabi mu abwate okobatiga kwanda kwa resare ndizi kungakigo je yaba. Bone gotebekana abasani baye nkomoriki bale okorare ndigo bamukwanire. Mwandishi wetu abunero tolikirete kurugabwo nkoire mpaka sakurangata Nairobi rangata gaiga Nairobi. Okay, musubati naraiga orenge omokori emeremo bunaro omokori emeremo ase hotelia yemo amanyekaine muno musubati omuya omoitebere tari konywa tari gokora kende gionse bone yaikirite akamanya kurwa akaleta esimi akabeka live ase mtandao live ose TikTok ose YouTube ose Facebook live. Okay, bona akabeka live okwa kamacha matindi endagere ntindi bona abantu bagasoa ukuminga bono uyo nere bono gose no muntu munga lakini ndego tebekana ngomusubati yo gatabwate tabiyo asa ayeruse tintuntu manyeti abuna sakurukura ngata Nairobi mpenison matekane rondi kerete gigabo korusi gabo nkoire paka London yego toka Uingereza buba mama. Okay, Buda asangaza kuzuia harusi ya mwanae Star. Okay, bona gaiga umusubati naraiga Star sana umanyikaine kirage umanyikaine nsengi very accurate, very intelligent. Lakini bona nchira amanyikaine buna nomo nyangero ogotenga kuri egekone tatu mwabangu cyaro nyakurire binagonya abucyotenga bono muise koyo igani ganyore to musacha amonyome. Okay, mugaka gakirwe simya gatebwe nyangine rabo ya muise ko mugaka akane tagateba no tindi kogenda siendi tindi kogenda asiki mwana one tabiri yago cyo enjire yago cyo nyagotenga tenga hagigaria
na inche bono ngochikorerekana bobe lakini kotebi mugakana ki ogotenga kuri neni bakori himbu yari kenda ye gende nyangi cherendete iyo oyini gakoro kwa eni robos eni elo Belize Brazil aya oyo ni gakoro kumasirika okay bono ngokoira eni lo Belize asakoro ku Brazil Pastor alijiuzuru harusi ya Gen Z kukoza mwaka mzima. Okay. Wana gaida Gen Z nere gaiga. Gen Z umaete barabo. Bana nitechitavigete fulani yo man. As you know. Okay. Wana yaikirite Gen Z ye njanya kogenda ekanisa omwaka omugima. Furu year. Okay, munatari kogende kanisa pastor niga akanete nyangi yaye bone chenise yate betenga kiga ki pastor mfuata ne nyangi no munyaruko yoiga okay pastor kama kruwa gateba yaya etabi yago ekiagera tuligoja kanisa nyangi yago tindi ko bwatania abu nongo korega setiane ya taifa lero kwa razangu ra duniani mugakanchemisi onkorogo kibacha Alright, uno mwanchu mulielinga aguno tokolera amagazeti bono mambia kulende ayo mwenyene genda kutubwatia so mtandao yatambe TV and Samaria Facebook abayigo as 0741 583878 0726447367 abuto likera ujumbe kwa na intunga ayenga yugo koro mwaka kole ngaki obwansubu okoro mwaka kwaralire eyamasemo ujumbe yaune ngencha stule bono mambia katukumyo kase seme yende tutanyora never egara tokwira na gaigo mwanchu muligirili tusanga mange amonaye ntuba tuguligirili ya mange ngakitoko koro mwaka oyo 2025 tusikatu ichale njengoro kwa Geoffrey Onsarigo Matilda Obaigwa gendera kubwati umurobele na nkaraga eri National anthem ya never. Hallelujah. Okay, there is no problem kwa raza kura duniani. Mwancho motekeleo Getembe FM na Getembe Television Network. Ditangani kabisa bingo batevi. Happy New Year. Mdero botukotogo chaka immediate on the spot mwaka 2026. Okay, ntatenkoletega mapema raisi buyaiga. Bono lindi. Bono murumeta bana kuchibale kwa ende skuru. Straight ngo chibale kwa ende skuru kwa razetu ra duniani. Umungi nalinde kwa leti rorota gabo mwana atakire swenta. Mwana atakire poski yani bako bike vitabu me. Okay, umwana natakeire atware agatai kwa razaka je bakari kobeka ebikoro tebyo mwana ugago chikobeke kiagera bono mateno manyekaine buna aye no monto muya. Okay, umwana uga amaekuru akoreki amavuta maya mwana kuyaka. Okay, sanitary taverezi kwa razaka tisi ute buranere sanitary taverezi. Okay, no problem. Bono mama kwa moreteiri kwa kulire harafu nande ngakiokora bono embusuruneka kaneiri embusuruneka kaneiri mutuga iga rasime embusuruneo neroro harafu tumaye gocho bwoyo okore maneji eri gabu gosokoria abantu bakore merimo gondo gigabu. Okay, naro nande still no mugako gotweka bono tatemba tebiga abangina nini utate go swase muri immediate on the spot kwa razangu ra duniani gaki abangina tari asobobe abangina rende tokura tebyo mwaka ngaki yaya omwana naganirie Kenyanza gesukuru straight kwara motigora ari Kenyanza urakereto ugo kibeka nyumba kwamanya kotiga ke igora aragiro oyera
nandi kwa matena ki yayo mwana gako ende sukuru naga neiria twareki naga neiria tware esati ye sukuru nando mugaka ndaende karakari nando gucha aye nande still naboko konya komotebi ngora bona yorochora motebi osipi 1.5 million chibese chonsipi nga yakorus nga yorocho mugako akorus 1.5 ayoroche mara kwa morete ira mangana ya makomera nkomotebi ule nyomba tera agachupia nkomotebi ule gusete chingoko gusenga ki omugako itari gwateka mamake muntu tari gwateke kegu arafu bona ayoroche tate kobolinga ki iraba nayo gotebulende baba iraba nayo gotebulende abangina tabatali please karaira ngora ai ire chirense ngora chere mugaka ngora mubange ngora akubange very smart very accurate very intelligent kurumaiga ga nae gwa kamwiri ndagira riyo chiri nae kwari kwa muri ndagira gaiga ugo titole ndagira kwa teba nga engo contact suma pemenya mantaite esuguku yeso iboirwe haleluya okay araf bono sai bona ryo ogendete kumurikire bintu biesukuru binge irangora kenere nako igorita akagasigete garia naye baba kararusi besa kurwabo karagura none karamu yo mwana karagura none bituma no enkiro mbiri yo kaiga rene nere kwa mugusweli yake tabaise gwateka omotu tabaise gwateka ndoru omugaka gwateka ndoru aya kense bono osiyungo chigosaba sikubemberezi mama tigamba tebya basubati rene tali mwezi baroro rende barobule na baroba kurigia bakoraki basira bagaka tatemba tebya bangina mwezi pia ndo pia simwabita na inu tema ase mukunyara mwasiri umugaka konyoro twalire presa okonyoro umugaka twalire alisa onyoro umugaka okoreki osirio boroso agotige eroro koraki ebwaterani na inu ebwate mwachikoba tigamba tebya bangina tali mwezi rende mbaro babatizire mbaro abaya agochote umugaka umaeto ubuyo barabuna atwalire pi ebituma na atwarire pi ukore mampi naye bono ngangane sukuru busy umugaka rinde wakisabu ngakike ayaye wi mungi nanyotemire guchiabu nanje tiganteme guchia bwaterana sigwa pemberezi wara sigwa soroli tigagotigiro yo mukubuga nere ebunda no never Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake ya January eyu ebata chikosi ao bunabono Agricultural and Environment Studies, Mechanical and Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo ase ensema ya Building and Civil Engineering ngwegeri bale Plumbing, Masonry, Carpentry and Joinery, Building Technology, Civil Engineering na we go Water Engineering ase ensema ya Computing and Informatics ngwegeri bale ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na we go na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering ngwegeri bale Electrical Installation na we go Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology ngwegeri bale Hairdressing we go mbabwate Fashion Design ase Hospitality and Tourism ngwegeri bale Food Production yani cookery na we go Food and Beverage Production. Asa Maria Tengorogu James Barari Nyakundi, a principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College, eye gotoka Limongoni, Kitutu Masaba North Sub-County, Kitutu Masaba Constituency, Nyamira County. Abana baino bali ba college school ya class 8 gose form 4 batagiye universities acha teyo babere isiko ekiagera boniga ase Kitutu Masaba ntobwate chikose zichene kono cy'ububundi cyonsi abana ngwakano bari kibese ne serikali wetera the government scholarship mkwego bari chiloni cyogosoma wetera HELB Higher Education Loans Board ne kibese cy'umwana nkwaye wari kiri kitokoroka out of pocket ecyo umwana gutumia ko menye school go burendagera
na gwakanese nyumba komenya egento kende abana nkoye kubali chi constituency bursaries and even county government bursaries ekyo applications chirororo n'ababunge bunabono mu bungo Kitutu Masaba constituency bwana honorable Clive Gisairo we are committed sana aso support abana bagocha Kitutu Masaba egende getangania tabiri nga mwana ndo kwense gocha Kitutu Masaba we bursary in full inta abana baito January ni tekinega ndereta abana bali bako school January mwakaribishwe ndogenderete na intake na application sinchigenderete asamange nabo okubatalira ase skuli yiga kose obakirisi migwetera sikiramba kyabo 0743480999 kose 0782490068. Child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Abagusiba minto esimwaika mumanyete nje James Omarigongwae na akabere mu governor wa Kisii County bono ndi retired ayana nabwate no gutuma amakwani ane anyuia mwaka oyo buno gochaka iyo nkoba wishi abagusiba mintesi mwaika mwaka oyo chake buya naenda abagusi tobe ya mobuna abagusi nanto twaro mwaka omuya umwaka oyo nabora abo mwaka bwa mangana amange lakini enda abagusi buna twarenge korukare ntwe manyete nane ntuma edo natawakora ebintu byito igonche nkoba sabanga tigatobe ya mabuno mugusi going forward no mwaka omuya o 2026 obo mwaka bwo obomo na magenderero no bwanchani otoko genda bosyo mbiyamo no sara nyasaba konya enyagitari ya Nuga Best nenyagitari ya chirengu maso gusegasigire mechando ao ya marwaire ayo agendera ko bagagucanda mwanya banto nigo babwate emashini yekerero iyo ekorongeya egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka kire ase omubere yasibya maninga egatemeremende emashini ye nigo eroseranirie amaryogo ayo akurukwa nano diamond titanium ayo agutumika ase okugwenia hale nayo obokoreri wanuga best nigo bole oboiguru mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwaire yenda buna bulya bwa ovarian cyst fibroids prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarikao eyo kuyarungeya igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imenya gitarigiga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chambagaroba Nuga Best iko bagotuka imiyumo cy'ubusongo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisii Kisumu cyase nagenda natambe ngasawo yuko saboyo mo anye ndobo moyo munako batabi nziko batabi omurare timba so abo kimindo mo ko yija maga ya bamko be kanga ekene enyagitari eye yankonya sana yani bato sana ngambia mukirege digama naga na kwa letu operation mara gatatu okuorono lakini lero ma nda wake wow awakotomera omupesa lakini lero atosa kutiye bwana ekekerekia soko enda tambe kanyagotale digama naga na kwa letu operation kwa nongo chama Kaya mana sani mau pemain yang kualitas, pasti gokora. Wah, kanya kuiba na juga kuiba aja itu. Kanya materi ada konde mana yang punya materi lagi gaya dia karimu turun. Kanya rake, kanya kita aja beda koin. Oh, rumah kita, oh sedang bukan dapat materi. Ai ni kamu,
nikuja nekera bako mbwatire tumo bwangu asamange bakirisi ni gwetera sete namba chabo echochire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatandira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com. Nugabest kutanga mbuya kubwa kubwenia. Are you looking for a school where your child can grow, shine, and achieve their dreams? Welcome to Lucky Star Educational Center, where excellence begins. We offer top quality education for learners from playgroup to grade 6, fully CBC compliant and designed to nurture every child's potential. At Lucky Star, your child enjoys modern computer studies with a fully equipped computer lab, chess, karate and swimming to enhance mental skills, discipline and swimming ability, safe and reliable school transport for all learners, (524-5923) or 071-959-4048. Lucky Star Educational Center, a center of excellence. School director, teachers, parents, and my fellow learners, good afternoon. Je, unatafuta shule bora itakayomjenga mtoto wako kitaaluma na kimaadili? Karibu Prince Shiner's Royal Academy, shule inayotoa elimu bora na nafuu kuanzia playgroup hadi grade 5 na ni fully CBC compliant. Katika Prince Royal Shiner's Academy tunajivunia madarasa ya kisasa na yaliyo na vifaa vya kutosha, walimu wenye ujuzi na waliothibitishwa na Wizara ya Elimu, huduma ya usafiri ya kuaminika kuhakikisha usalama na faraja ya mtoto wako, pamoja na ukuaji wa vipaji na talanta za wanafunzi. Mahojiano na udahili wa mwezi wa Januari unaendelea sasa. Tupate katika Jogoo, Stage Miwa, kando ya barabara kuu ya Kisii Nyamira. Kwa maelezo zaidi, piga simu 0711209846 au 0751190580. I'm Divina Rogers, Madam Director Prince Shiner's Royal Academy. Wazazi wale wametupatia watoto kwa hii shule yetu ya Prince Shiner's Royal Academy, na washukuru sana. Na wala mjaleta watoto wenu Prince Shiner's, pia ninawakaribisha tuletee watoto Prince Shiner's. Na kwa sasa interviews na admissions from playgroup up to grade 5 zinaendelea from Monday to Friday 8 AM to 4 PM. Nafasi zimebaki ni chache, harakisha uandikishe mtoto wako shule nzuri ya Prince Shiner's ili mtoto wako ashine. Welcome, we shine together. Thank you. Prince Royal Shiner's Academy. Education is key.
Karibu na ando mwanchi mulilia sembeo gosemele kwanenga ando nsesole niko gendere kweko kilimu ruletu wani yagetembe inagotinga the last show netu aniyomo Elio Kegema so mwaka 2025 Dan Papa pupa tan Nkwanye nyete tuani po Nkwanye nyenyete Nae nyenyete tuani Tuani nyenyeke kira getembe Chencherere chenche pamera mokomboli Chencherere chenche pamera mokomboli Chencherere Kono ntoko tutaitoko bwani Isikati kirikanga tuachakiri Ura chakanga na Matilda Okay, ini 3 2 Njino muligere Njigura baligere I know muruki ngiteresino na program ini 3 2 1 action Chencherere chenchepa naye baba naye toko ena naye Chencherere ingi gakigire hukuna kwa hoteru kuya kumugusi wi Chencherere by the way Sokoro Matilda umwako wotu ari mitienyi ikomenebere Charles imagine Akurumu tinyu mutangani 2025 no tualenga igase tuwa no tuare Enjira tuwa chire kuja na mangana mangi sana be Niro tuyeto nkorogo Mwacho aga kesi migocha andake tukachukurisi we simi kabutoka Gakiniro oranda ke tutuali kukwanda no mwancho muligereri andake agatokwanira ku rugali gatukwana buya agatomoyo Dinaro kwane taka tuito moyo andake amangana nari unabaralitu akwane kurugayiga ujaso mwanchumuliro motegerali andake ngakiyemo ya moiro moyo amukinirie amusukirie nsemeye meye Ndinaro jete kwake simeka kwa machini bonera bwana tuko twabe Ndinaro na ekwale otabe ngumundate ni nasi kusene ngiti tindekire utagogeti umuntu ngakia kabuli ntamogogeti neti wakineto kase ngiti tindekire lirubi ngiti nkungu Bono egera tukukura 2025 Mwachimuligeli na watoka ndiko kwa lipa kana ngaki ikiwa ni show ya mwisho kipindi cha mwisho cha mwaka 2025 the last show of 2025 Inkikeli ayiro chitu ani gocha etu ani yara gurabya egakoira ande nali tu alingi bugeka ande nali tu akolete bya ngakia yentokire kyabete bobe asole nande ngagiyoko kolero mwaka lero totebingo no moyego yigabojo kuru mwaka yayokale emasemo anake nabiginto biriro chinga kange ebintu awonchoreri tukwalengo mapema this is the last show mwachimulito kwali bakalia berekema tusangamo onsari kwa ritwa jagete 2025 ritwa jagete alright hapa ni mwanzo wa kipindi Okay, mwanzo wa kipindi na tukuna Akarogomete egintokira yutarakwana andake kwogire umuntu abigete earphones umuntu abigete headphones ukoro kwamanya gukura koro studio umuntu gutokwa mwatiri tukori gosesa chinde esponi ya kora kiyai bano linde bali bako ni barabunga ibako ngaki bako Okay, mwanzo wa kipindi cha Etwani ya Getembe. Hapa pisi ni wakati tunapata Osaligo Madrido demu mwenyewe papa pupa. Arafu tunapata jangiri mkubwa anaitwa James Onkoroke bacha. Okay. Tima ticheko bako kwana kurwa semu. Okay, tumeje gocha bora sahi. Okay, hapa pishi ni kwenye kipindi cha Rara Sarama. Wete Sokoro no me tingi kegendrete ingi wate yo mwancho mulire yabona. Ko ingi twakwana buli. Twakwana ngaki. Twanda batu akoli omwaka Sokoro. Twanda mayikura sumuliri ngaki omwaka ngakitwanye kura. Anamona sumuro byetwanya agatembe. Straight. Ulio tuligereri. And by the way tunatolea wote kofyanga mwatu bwati mwatobirengele beino asokusanga ko ino kuya asetwani mwatosegeta mwatwaliberera mashabiki ito mwesipi ayiko tulikera ujumbe bali gotegera batalikulika bali tukunga silent listeners viewers eraligire tikirenga kigole TV ayaligire tikigimana anabubara bange bali kwa kisi bigo chakaiga bali gete ujumbe go chaka ase studio ine ekerobono emwako yokwera etwandi agataka chaka 2026 ne ayumwe chimuligereri ande nale orochetu akwirete bobe ande naye tu akwirete buya nyeto kwende buya tu akerembuya mono kaiga nabako to congratulation message yago go chakaiga nabo ige yamasa makatoko kora omwaka
naye ganiria abantu batebinga happy new year 2026 eyo guchakalero butuko nanto tebinga yumo yego kabwate kuragani yonkorogo Matilda uzarigo tuchitosherekeamo naye abatogocha Koki urujanye ngete mbuli ngima gabuli kabisa abane nkesha tugochi keza yamani kontroli kanisa keza ndigendagira rigaroseti igororia gaye jirendete yo bone ndagira kwa rose tiga salegeti tingorangira mukira ije kira utambuko mwaka tari ndagira yoke komata a lot of things happen umwaka no mutambe amatukaya wetani itimisato nebinte binge bigokorekana igo sokoro ekera ogo chako mwaka tari ngane ndagira yoko muntu iragira ochenge ebintu nebingora akore no nyina abana bawe ibintu nebingi na umugo sangirikana ari mukwanira nenjira mukwanira ebintu ngai morachi wonchoreria mwana nyaruka yane makunini na mwakirite simi nkamotebi baba umwaka uyo gochimutwa tate gutambuka style frani agante itato minto chi uniform nchire gigaiga chi uniform chiga abana bakubeka che skuru chi abakeire abana bakinire abachukuru andetere ale ti uniform irara rike cyakira abachukuru tinkobika kwara zangu rani ndio nda boli kilinga sinchuta utagenda school nandi kwatama kuchule ko liyo bo women rep bongo ikome tosome ikona tukuchaka mambia usikuchaka mutu mwako goche uikonge ndi class wirwaniro some eliyo rukora masomo bwango uchikonyola kiroko kidioganini usari konta chiti sukuru ninchi kaburu chae usari kwa kile njira momenje sukuru dawo tebite yawo kumbaro tiro tiro choko soma muntu akobege tinya muntu akobege kwali nunu mwako goche ngo sakuru soma Nikeli mwana sukuru kumbaro ningenda kumbara teresina na problem lakini tuka netia chake ile class games mapema acha kile no mete class games ngereki play group ese njayo yokonyoro gotiena lioka andora chiesa na abana ali omaya wasa PP1 PP2 kurerenga no urasa abana bali bakesuje kujoin bona ngimoja kucheza na bachi korobao polingo paya polingo paya tiririri usari kama samara bana maya nikeli matrita eki nigichire cha ekubane pe isiku nyimanese benne sokoro amugana 0726447367 tukwanire ngwa kyumwaka werete ayenga kirucho elire nani gayoga kali kusherekea lero ngayogo chikojengera ngayokobera kira benga nyumba mwago kali bono morogoba no gucengera umwaka kigima tumanyiga kira benga ayega kwaliga niri guchokoro umwaka guseshero ko ende kanisa gusinchu uchokora lero butuko totebingo mwancho mulile masemo na muri tunyolinga etwali ya elire bondi gago iko mwaka na tuku chake twali ya gatembe 2026 ngakitwa ko irete twani umwaka oyo ine nkwaga keremero lita namona setwani igaiga sege kosie kenyolinga onkorogo kibacha batilo bayigo no sarigo twakwire buye mambi ya bono na kuchaka umwaka mugima yes inje wewe ngakaranga sisiti mwabosire straight nongo chakira norocho saliko ntogolete mesuma ntogolete chiparuti ntogolete chikorere chiparuni mesuma ne agaski mesuma le go stuku wokie try ngo mwacho kulili ka ukwana etwani yaro hapo kwanza wa mwaka 2025 ulianza na uzalio Nkoro kipindi ya Kitwani Zambia. Tukafika mwezi wa 8 wakaongeza Madam Mateta, tukaenda tukamaliza na Ongatonyole Joshua Manono izina wazama ya omwako muya Igo Ongatonyole ayo gatonyole hapo ndaliva kwa yotoa Abu najua kwamanya tebanga nikiripotia kwa Joshua Manono gatonyole etwoni yake tembe koro kwa Joshua Manono bisamune kialiana kwa majisaro doakora mbia mone ripota hito onsalika na tata tuli somo be sare ntaite omoralia yo omotegerero yomo akua ne bunaje esikatikire akua ne bunaje mapema yo mwanchimuli linga kietu ani twanyirete ketu akolire nga kyayo monyene nkwago ketemero liyitu ani yakatembe bono mambia Botambe gaiga morning breakfast show katukukura this the last show ayo mwekura to tebingo na tebeke no wase tu akwirite bobe tubeke bya na biga sho kwitibya tu akirembya mono na to tebinga yukoro mwaka lero morogoba getembe hello etwan
Ayetu ni ongariko. Yes. Oyo ne rati Vincent Ombui kurumotontonza. Ngakiaye Ombui tato moteli ngakitwa ni yako iro mwako mugima. Mbanje sana kya baba. Yes. Ngwane Madrid ada bamba to njite kunari kate abo bwatani dia mako nongoroko buna kunyo kuneta yae gabu. Ngwana ngo bunanje. Ongoroko. Ayo ngoroko. Yinke mwanje sana no mwana ominto tatian dia naji to jaga putta oni kabara mo se anche na makopiyo to jeli ko digere. Sorry ongwan kwaligereria abantu kwaba kwani. Ta kuligereria ja kuligeri next year. Okay. Ya chandige nanda uto tarire mutonto ga umete mo digete sana. Ombui nchekese ngoro umera ntu na ya sekete. Ai no monto umera kirene mbra uto jitu wake sabu elito kwanete. Otirimbo kenyango ke gabo kwanete takitali baswete. Takitali baswete komo mbake ngoli pamoja bana baminto. Asante sana Artist Vincent Ombui era gotengetwe ni biya agenda kuli no nkorogo nayo utaligeretia this next year kwa muligere. Ka kitali na muligereti. Tugombi abantu gwakwani abantu. Chibesa kwera chire. Sokoro chibesa kwera chire wakwani. Kile ndoto tokote bwekene. Alistu iritu alibuya ngakitu ali yakurumwa. Nagote buno mwana ya amoiri konte bi. Chibesa kwera chire. Kwani abantu. Ekieni nkonyira kere kwani abantu tiga wesi tonti. Okay. Sokoro. Hello, kwara ngona itwe. Ala 0741583878 0726447367 totebi ngonga kitu ayekura na alika tukucha kende. Good morning. Hello. Ngoroko. Eli. Na bonkoroche. Hi. Matrita. Good morning. I'm fine. Happy New Year in advance. Vile bali agusi. Asante kwa kibyo manene. Toriko nyara kwegerera. Vile kuja kortrazimana ngaro nebalisi. Ebanisinga kitu ni agenda. Mamochonale tu agokolera gusitu abeka uraturute byo tubikibya. Ya mwako yondo tengambu ya to akora na inwe. Yoka toko so yonde antonga ndantu alinge. Yonde monte bali onkoro ngamente tai. Itai okorora nayo kunya kotebi. Okay. Ayebanisi. Ngamente tai kibaisetu. Ebanisi. Tai ya. Igo yani si miyane to bwati ogonte bimente tai membe ogago twanira saba. Atebi obwati biromente de chibaisetu. Awere 2 in 1. Onkoro ga yare ko seni kenere ngumote bya bimente tai yana diara menta matuko ko chibosio. Igo. Correct. Akira Patrick Yesimi. Omote bya ko namba yane. Ogende Mpesa. Kai. Onto meriji dai no ni beriji okagosegemo. Pero ra gana dende kanisa lero marakoba. Kanisa ngosi nyare to kana. Kanisa. Ererie to gotia. No mwege no kanisa. Ndagokire. Tukadi tubitebi wekene. Ewa na heba hagotebi ekene. Aye tutebi ngakitu antwaje kore. Ngiru yetu onchoreri. Onkorogo ngaki egwate ngomente tayeni. Bono rinde go se ebanisi nebe se mubulete go tego to bra le. Good morning. Hello. Ale tuania gatembe kigwanu kurinse mtiamo gete. Aya bingwa. Kia baba. Habari ya mami hapo Fresh Milk. Iko sawa kabisa. Karibu sana kurubogeche gali bwana mambiana ane katu usanga na kitu wani agendo mwako mugima ande nale tu akwiri tubogeka. Yes. Ngetindo makosa abeiro. Yes. Normal kawara waro monto miyo ino monto normal tare kabre. Okabakoko. Ino sawa kabakona kuko. Ino monto miyo kabisa. Okoko waki. Ndio kabako wako ra. Arabu ko tabi na jekia baba. Yes, bingwa Jode Anori. Ngotebi abantu ba minto ba siya ba masabi jeito sitina teto mlano mwako muyumbia. Yes. Tanda no taka boro ngitaka ngere kuno renge. Yes. Nanyo bwata matanga mangira kilende bora tuwaje ko dendo jengo ko ndo sotoro yo moya. Asante sana bingwa Jode Anori. Arabu jekia mose. Yes. Italu direito direito mosada kasi ya ya rukia kwene ngumuna to gotia. Yes. Iba tomo italu direito inaro memoria simirumbi. Pole sana. Dia mono sana kia baba jetoro rane ga jon koro gombia mono mose elia kebe. Namba nere elia.
Lakini bono. Chinamba chao toera neti mono. Bana. Neo karomo yale. Tukukuro mwaka na andu kunya kwenda na chinamba chao. Karati ga karugo saba karugo mate ye kwana nere ko ego. Ko gulenki atele. Batirita kwa. Matiri na ngana ko ibenga ki. Aju mwaka otokora kora ura surprise yote benga ki. Bono mwanju muri entomere namba. Senge njumu abere moko ngana nchiti gambe iki. Oko boko ena nanda kuko seseni kwa. Na kigeko gira babwate kira rituko. Kwanyo saba. Kwanyo saba bitoki. Kwanyo saba bitoki bibore. Ebe seire ngoga neti. Eyo gochako mwaka tibe seirenga irenga nako. Irenga nako ate sokoro. Jina ragao kwa. Aro kwa rocha aro straight ga. Amsini nero bono ukwana. Etuani. Etuani agatembe zanga na itubara mambia. Good morning, hello. Tuani agatembe. Yes. Straight. Uyu mbulero kurukunga engo ni yaliyo benguli zoni sauti ya borabu. Nebo tale otebo molizia nabona kuigwa kabisa kuruguru borabu. Nabona ko maite ngai nunyi mwezi na koro wotari kuwe kera na ndio ko mne na madiri zaga bunge itoma nunyi uge. Ko spawn. Weto molizio yo. Nuli tolendere nsinya kurubora buruguru era monna engo yali ngomba mone konga. Igo nengo kurugwa abya. Ono tienda baba tenga linje tuani yagetembea tokoleire. Okay. Mwako mitu engo. Kera mangana ko baga anonsi abama ya abama yago topeki. Yekio kali anu kali akati kumanyi ndende. Eto kuja kokoleta bano kwana na ngoro godoje bwana. Bariama sabiki alia ama bariama abasache mama ngene mara moja bakonyora banga kilisi mikale bamburi nkigendera nabade nanyora yimambia bagirega ya banje nakwira kolera giga kinongoro straight ai mapema ile abana bamzumbi ya mure ayomalizia ngakimwana welira ba igereko kora asenge njojema etebugo kosi yenyetu aniko jogereta ka ubuli to straight mapema baka nyone na maitumu umugo chigonu mwana matiriza momone treiga yes ati pakege tunwe ke igoro ga igoro borigirigo na moraligiria kamaro ninki tu akore ni ngosa tu ya getembe atokora ira mange yes ati wonu muna abasake bamwe batebi obakumwe abaichenyo renge nyansi ongali bakumburinga kayobe na baira mwe igwetu muna bachete bakacha kwa moto kuruwe igoro ya mangani yoboriri kuruga igare nsoga tutwatanga ni nyasaye ne rutulendete nazo tubata naje ningo sabira na agutwirira matini manje tibunuko na gweta libunuko na kogende michango kuna kuita abantu ba mintange na ina agutwirira mate 27 bia mono na nyanchire amina ekanisa kumetu ina rutiro obole bwe kanisa ekanisa inga kiboro kwa korukunga Muturumes SDA Church uneru rwetu obole bwe kanisa Muturumes ire gisone kiaye okay chimite meronge tatu kurumwana iga chimite meronge tatu kuruga na alisa DJ Yatsen yani igo ibya mano polisia sade za aya seseni kwa ya mwana tiro bokora libye kanisa yaye bono kandi kanisa ali unkoroti ko ndiye linkoranda to bokora libye kanisa okay iyo busombo buranda ayo kwanya kwenda ogo chikwa mama kwa mama gose kwanya ko bomutomwa ase kanisa aligo tatu mwanone ogo mama njumu sanje kingo mama kwa mama naro metinga Mutumesisi die ere kanisa ya Adventista njinga ndaende ka ali numurayi kanisa itomolise uzomo deacon Quran mama no motikon ono gwateba turamboli na akirire nene kanyire asante sana elda uriso mautipo mali kotisa mochia buga aliengo yaliengo besentu sana nando mwabutu atali nere sana lakini tu atali tukakole bitebige sana busienge maga nyole tukutanene no kuguruga ali nyansiongo bogeka gutira tugenda paka zobili yabuga igura ali tukaunchuka tu no mugako tokole bitigete iga ende tokwenda mali linga igwa tigete gali etu ali yakatemalo
Karibu sana. Biyande. Aye sokone ndabuse. Sokone biyande. Na kitu yako iro mwako mugima. Kende ngiruka ni to change katoko so mwako muya. Biyande. Yes. Egento kyangira mbya mwaira bya. Yes. Omako muyambi yoko chaka mambi. Matai mako biye kwere ya joveka tayi entamba atige. Orolio yo ononkoro tunere. Mako biyo. Mako biyo to yase tuani to tuani. Okay, bono ngento keroro. Yes. Oyo ndeo oyo korukongorogo. Ajali ye goshi ke bodaro abeka obeka January. Ekebo. Goshi ye ke babeka obeka goshi kebo. Iko ni tia onjo liego. Eyeli tresengenge ni ng'ombe. Ne kwede ya beka te biro lebyo. Okay. Eyeli tresengenge ni ng'ombe. Obya mono. Yona zani sokone ndabu. Sokono. Osa ali ke sengenge ni ng'ombe. Ebya mane sokono. Okay. Ebya mono. Okay. Lero kako na bakoro lera ika. Bono ne. O mere bwako gwera. Sengenge ni ng'ombe echebeke ko bieli erigiro. Mbeke iga ngichega rife the direct. Unsari go there is no problem. I can change. There is no problem. I can change. 0741583878 hadi 0726473767 na 0741583878 jina bacheto kigasi studio kwa ngo naitu ya masemo totevinga ngakitwa ni yako ira umwako mugima na rekatuko nye kura le raso mwakoyo katuko tambo kitwa ni new edition aliyesema ya 2026 nkigwete nga ibintu byabire usenga kibikali gose gatamba hello gatembe abana bana goki onsalivo Aye ukatonya likweba mapema. Wewe bana ndo aje. Etwani akatemba lo. Etwani. Namnagani tena 0741583878 0726447367 kwana ngona itu mwachu mulingiri totevinga ngakitwani nanda yo mwenyene ngayiba nokuchuo sherekea ngukura turu mwaka mirobelikia yubuate ngakikwe robe iriko koro. Where are you going to select? Balimoko ende kanisa kebango balimoko genda lero egosichi sherehe cha kesha balia yubangetenga noga kale kuligiri getembeka katukukuru mwaka totevingo ngakebiro bene tukukuru mwaka gobono mambi guserero asinchira bene kimana aro ekubwate gento kwaro setiagu onye wasi geto kusenne namaru agu kwaro setie mbuli ugaite ngoko onkorogo na buku aligani Agasiba? Agasika akabuzaka bono igomate sai ili habaga kama sai buse ye korukuri buti etwani hello sariko etwani agatembe oh nakitwani agatembe mbiamono yo nesa choko nganere ya kale ko transmara ngararo ngakiro etwani yako irire etwani mwako yangire te buya yes igondo tenga konye korande murala rango kora toro yes eba mami kitako mwako musasa chabo ko twatatu mwako muya yes karan kwana ni maturita igontori Mbuyande. Nikese mukwani abieka okay makirita Mbuyande. Kwana ni nkorogo na itabire dato mwana ni arabu nkorogo nsokenge ruku ntebi ngo kyuta tembe January nante getokoleze uko urani kisauti sikingao Teko mochengeri kisauti simo bikoroto Nekaji momento kibe chamu awesa toigenya namba yana nere eria nkorogo lero mwako etwani kuri buya nkorogo Yamoro mwana mintu busese nigwa Ogote ebiri akore tai akore biato akore chisogs bona aye kwamenye gotevenga enamba yane nerieri bona kwamenye ose omuntu nabwate gusine duke ne mikale kone bikoro bona siminga kyogotomero sabu koiga rafu ronginere yakarikiru Tokyo litiro Tokyo na bakoretire bintu bisaine chiri bukomi
ko tebe simi singincho andake ebinto mbikongete obekeru 500 akisokoro ekero omonto akogokonya turi komochika nginto kiakogokonya okay nebe 500 there is no problem kero omonto sokoro kero omonto akogokonya turi komochika nkia wante okoa okoire nanse ayogokira oganyere gosio embe bwakire bia agejenza kwa Rubeni mukuru kwa Rubeni no tule na mole mwabadire sura mbaya rosavi aye sura mbaya yes ngayobera teka ugono Irox gusega agunyagitali nsemo nje kwa igire gadi we Irox geti we Irox yago no mbegete biashara wobo asaba kora nani dukana bege sura mbaya asante sana karibu wewe tanule mukuru kwa Njenga ga ale mukuru kwa Rubeni okay omayete rero ga wasomye taza we bali njaro sune ngire kale abatu mechana ana rosiri yes tari ranyumba mwite kale ga igasa gwakakorwa kirukwa alikuwa dogo ikobe kichibuti utale ni chibuti actually rere bali ile kuru Irox go tribo go ikampakase umusacho yamenyete na ni eros libiasa Irox go tega noroche Irox gateway ngakiwa korko baba ka gateway noroche sokoro kayota kamanyeti sokoro kayota kamanyeti twenge direction ego cho tegerera bana bane okurugusiga igogende straight ikirinya makima no matike makima stage okay kurugabo okulirera nyamakima ega nyamakima tari nyamakima bona eno bukimorengerere lakini gose no okay para te banonyo otisirende ripagari gonyako ka otisi okuraje tiga maega okay bona kerwe ikirinya makima umanye kuroro nache fair is only 100 only 100 ogende immediately mpaka ikasto kuruka mukuru kwa Njenga utareka mukuru kwa Rubeni utareka mukuru kwa nini okay bono kurugabwo no kogenda oiko otizi kerwe bono tigerabu sokoro kiagera Yanata kamanga ine ndara you are very poor at giving directions asokoro na direction yes very poor hello karibu hello nsari kongo kana madiri tabwakire yake yerio girie TV ose radio tukusangamo monene karibu sana na kimwa abokire tuabokire bia aro tuabokire bia kora nengia yes kasi mo kora nengia mwako mwanyu kore njere nyororo gotatiga nkoroga guchunjanira madiri tamono buli maswali amange pako mwana ndosi nyikoirane igo atoso mwako moyo nkoroga ire ngora togoja ko mwako moya aonjorerie mwana madiri tanomo omo chokoroye aje togoja gusitomo buli maswali amange abeke chimbebe yaveke chimbebe mwana yaro mukamo yako muire mbio kwa manyana maporo igo nande bono nere tigaso kanisa mwete na bwete kanisa murangu we kanisa anyo bwete igo ngatuko so mwako muyitu ani agatembe ngoroga ende kanisa unjorerie masoke maria waichore nemo munguru nande bono none birora bige to mwana aguchiobo ora ruche birororo kananga ngakyagorore kana igo no ndigere ndindu sara biamano okay lero bera na bwera bona je igo kendo bato zairige toko ndo mwako moya oire ngora so matilda usariga no moto toto bona tuje kwagatie toto katiga enyasi ga toko ndigere linchera bune nande okobeka nano okobeka birore kwanya go ndiororokera kwanya kuhina ingia amwana akorigerere nkikali oli mieti byonkorogo ninki kumbo mwana akumitinga nkika kaba iso ni abana bali yetete simere ni abana bali bakuli yetete batoto hai wanafunzi hai okay kusmile nayo haleluya wi Etwani yagatembe hello Sangana 2074158388 072644737 etoko nyekora nubwa nsubo higa apotuko tebinga kaya abairo mwako mugima
totebigwa alistua genda boge katubire kabishe na alistua kuira bya totebye kene eligera toye kulibya naye totinga kyosherekea mwaka muyugocha tuchakitwani yagatembenya. Good morning. Hello Gatembe. Yes. Ayonkora na madiri tanozaliwa gwakire bya una botambo yo modu wa Vincent kurukiwe neni ayatata kiwe neni biyere Onsari gone tato mwana one ne kakirisa bikindira orori yale mugumu ore koroku ngaki numete kiwe neni kiwe neni maito oyobona kwa na kiwe neni erange na mugumu gali ubere mate esikati kiri isa biki ore koroku ngaki ngaki gole kyuitire bichara oyo ndo oyo botambe oyo yonde oyo monurugo mutambe ngongo eturoro na amanyire nkiyogo chikoligyo Patero ti baba te bieri geronte iki baki nginyori tato mwana nengo kwa bibiti ire kubugati bibiti no nyana e matrita na bogonte bi kwa bibiti nyasa mama ke muntu okuruku ai ba ire ngobugate garatiga oyo igo ni manyitayo muntu omone tu mutambe esikati ire kubugate okay bibiti chiko gisana mama ke chiko gisana bibiti 5 wana kwa hii kwa hii sigiti ano sokora nayo otegemero chaka na school fees January kira kwa na bibiti bai wao sali umetumoto yuko lino bali na liubo sabi na koja wenjiri jana yeye no ali katikati oyo ngabo nekene ngosere kumunyura yo sokora kama tebalo okay Tembeza malo yes akina ende kwa kire studio aye tigambo lyo nkorogora matila ngaye ningo tore usimba manyu to batara nero mwako mugima oyo ningo okwana baboni oyo ningo okwana oyo gana ebunde cheke oyo ne bunde cheke nyasai mama ke muntu bane twichumbi kaki nkorogo kaki ebunde na bekukwana iga asare uya kurukunga director Elijah Munyanja akana kane ebyo nkorogo iga umwako munya arore buyati mwake biboko kae boto mutebya no tuigwete sare aye ororo mwako munyito chaka bobe kwake biboko nkorogo Matilda yes Matilda aye director studio katoko tambo ko mwako munyito ko tambo ko tama ikurangire Matilda obe Matilda yes naki mobonga te studio tuabokire byabona na baturuzi ngaka toko se twali yagatembo mwako muya ntiuruche turaga ni oraga ntonchereri abanyasana no muya yes ngendo nganya sawo torendira so mwako yorenge bwa matesa ake twara ya epeire yes lakini ya sawo itobuna tuanjete nando toraire buya nande bono mwako gocha yes ikaze toto cheji to baba ntabaya okay tunabona tora amasabiki gatwanchane ndo wetana na kando toigwanane to babamo ikina kinari goteba twanchane tokorera na maya amasabiki oyo minto kanyorire omotando twamoikange amasabiki yonsi kiasabeta tobogoreranie tokonyane ikiagera tuganye omutoria ndikarache atoire igoro torabakene baida so mwako yo era ese bantu bali banyota mabe era ichano yo moburinge nanyoleta matanga nanda actually ese bashabiki bali tu achiete naona alinge buoye ngoniga tia bali banyota bobe togo kigelinga mechande lyonsi te twamboka nero itara yamona sana ile chomo nyanja mchiso mchinisha kwenye matutaga aliye musojo bana no mapema nkorogona tema sana kumnyoka sama shabiki ali abwate mabiga kali anyole lakini nuko lengino ina na watu alenge nkorogora lakini nachite nkarupole mtu achiete nayo na bwate chinji bono nganyora na ikire kurupole ebe sensini ngakikwara goteba mugumo ngaki mungu anori nerengenderete ko juma dirisa bigiriria tinda tikwega ngoko tebi tulira kiri ngora kaki ntebya ntie basigiti njeji njira ngisana asira wate bungo gendeka ni so nshonzore otake ko gendesa nyumba yugo sasima onkoroge kanisa onereri
Ekanisa yane itukokire gutumuka kwanza kwani gutumuka ugutimuka ndi gucinekera umuntu kwachire nyumba kwa rasikiri kwa raza ko duniani ukuno ritukoririo gusasi mariro manyete na ritukeriga yaya tindi gukora mbirigo ngochine naratimuka chimamosi kuratimuka ndi chimapiri noni chuma tindi mobe mono lakini na rali tukelimo keroge kaka Josephat Asungura akokora emisaka halia asige egetasini television karonkoro kari kali obisia kunyegurechi sana ngategolia rezo nkoro 10 no mukatholiki lakini bono tina ziriwe nisungurura tatutebia nagachire ala kubal ngacha ruororo ngacha irango chisara kwali ko ngacha tingura kubalire ni kuko irari ndi chisara chana ekara wasere mosking kwale ukikwaachire wakora ndi waachire kwale usane bikoroto kwale usane bikoroto ya bikoroto likoruzi ndade ko ikarasi mokore to likoruzi ko so koruzi ya moskiti to usane koireke uni self friend aliyo ko ikakwale ko koraiga mapema straight no bwate yange ntambe kwale ko beka na bwate lakini ndende bono ngachanga ruoro ngere nagenda sigiteka kwani chikazi ni chiane nkeba kama kuruo ngachanga so kanise koruku LSDA rorobora buboko bara bono igani gonde na sungura pamba kwa pamba ekerobora bubu abare toka bara uche atara ruasoro arra SDA na so ete kanisa gete bali ngati nabona kamuhigura eri tiri koja koje bara koje bare ya makoki ngakio tari koje bare kagera ne kanisa banjabo sasi na karaste siko bale bagendrete kusana lakini ekera bugire ngo itaberi ore bado aenoro mwege no bwe kanisa eyo naje babu bwate kenene ego sembu yango hoteli korumali nakaguru bakova osiore kwavuga igo bado ige minute bada no mushirika bwe kanisa omo ikori no roro nje bona ge kanisa ande mapema straight ingo bono lero nere ryo wokesha gweta na etisungura twatirimboka twagende kanisa straight ukandolekesha ukandolekesha autago gire kanisa yetiri bwata majiko abono kesa ayore de kesa ayore chike toirenge sana nimetengo mo aba chiko igehera rero chikanisa chyozi abantu kwaenda bale chikanisa basungura na bali gireti tate nkorire sara sara yo kokuya sawa mogweni onengo kwandu mbwato tago ntolia njenisa lieti ndi chinguru ajebie kongene me kongyo moyo Maria baba tori omwano maraiko murendio no sererie birecha obe kubayane ndende bokongo mapema ala bona waitire tate tori goro for the first time na serie go omwaka mbiyoko era so igwa tiako ko sebe omuri na te babo tukwambo ko mwakonde obe omenyikanisa egenteka nankelinga ki obuya omusimi wa sungura nabwate egari bona gocho mbogoli botande gochekanisa nari ero gochikoire igoro na omo iko gako bogoli sana gochera magoro tigochera magoro aro gochekanisa sungura kabwate gari akombo sokorota geto igaterwa ko moika bako gotore ko igateru bono gakinu makodora mabira mwangire kanisa makodora mabira igoro nicho yagoira igaro aro chisemo chirichinde kerongo gonyoro tirimuka gochidaraja mata iga aro kwanya kobolie gari aya ga kwanya sabe gari zaiga bona mate ga kero mutambuke para kwanya ko taiba kana lende katukura ile gari SMS matira gogo nyotulia ile sebeli ya ujumbe chira sa Facebook bali kire natwataba ngatukura umwaka in style na nikatukuchaka etwani enero ni the last show lakini mwatoire buyambe ono sana akotebanga agara arama kurwachisa mochemirimani kisi akotebanga buga kire ya etwani unabantaba ya kigma na bakali kotebaga agara arama akoteba Wakristo wage come to SDA Church pamoja Wakristo wa MSSDA na salimia watu wote watoto wake watatu Mike, Neema, Sharon na salimia wazazi anasalimia wazazi wake Choi, Onuko, Basibi Kamura from Magena request agotebaga inga togendera kusangamu mkumu yegogocha togende no bwanche bwatu bwati osaliko lera rama ene pia nyasaye tindiko limboga tindikoli kabichi tindikoli cabbage tindikoli sukuma mama ke muntoma unsali goli tukoli alero ntate mombange njensire nondega ntate mombange cheni kiage ntate mbange miki etiriko rwararia kuru ebucheri ya ga otagete gosogo saba okobolia tari aje cheni kiage tari twaboliga ningoga ntiako bange nintuko sena bugwato
ngoga ndikako bana bon abana aba bane nonyega iga mokogoti bucheri iga kubange gustoko bana abi ntongere kurara kwa masangi amasa inzira nero tetu wakani abantu metu sokoro inzira nero tetu wakani abantu metu lakini tali bana yes ntaiterende omokubone egunere mbegete galia egunere mbegetalia mumekisua ha ya beri nonyega tikati mukumbanga nchirindri Jones eni lakini ntatemba tebi tindikoli sosa tindikoli nderema tindikoli kabichi tindikoli cabbage tindikoli sukuma tindikoli bone tokoreka sokoro lakini amara bwani ngoli ale abantu babere bukalibaga gaiga kaptura kura kuruga iga abantu babere oliyo okukwana kedi gyose igwetetu ali agatembe ai gwetu ratonyuri kitu akwanete oliyo ranje kwigia akwanenga ki onkoroga akwanete umuntu oliyo ranje yani anyway inchirionsi ayo monyene eyema seyemo nabugo twinyo byototebinga kibintu bikogenda nandi ukwanenga ngakikwaro kibintu byalengi kogenda buyatara mapema igobono kentukuje kusangamo taratibu rabatukunyora libagaliya asaba ntuba beriga bagototebya inchireli kwigwete aye monyene ngakikwaro che etwani yako irete nandi kwa nangi ntukugwete kora igyo nkorogo kora igyo nsarigo kora gimatilda eliga tugwa kiro kwa eli katuko chaka omwako moya tuchake tole nebirundo bire ebya onsarigo narodre message gaiga Samuel Kenani narodro okodre plan gitega straight internete yenze arafu onsarigo etwani alo etwani etwani onsarigo twakore libaga igikendi gyonsi kwaro cha setwani yagatamka tukokora etwani kaza digangore nati Steven ndiombuye najinato kabono bono egia ikendi gyonsi kwaro che twakorete okay nerobiri ino ne miamba dewe yes utatiga bana gendo nje ntamane tino goikama bunda rara yunga nai tugocho tokorete nije mabwa wishingo mwako mwiko chaka nini che hakini njutata igo anye kwari gutubwati kene kirura ura igitu akorete bono ono jomo maro bere kuno yumo kopio bakoreta nonkoro yumo etwani yagatembe tukukwanira aya etwani yagatembe mbora butambe ndara barigere limbora tindi koigubuya inki koigwete tu akorete kene gyonsi unoje muna mangana magazeti side mogo chambua irangu nganaye ukwarige gachambua ngo toigo dondoza hapa na pale na dondoza hapa na pale kuno nda kavinga cha momento mozara na kura tare na kavingo mwere hoteli I think corona cha momento mozara embia bana ego iranyolete aya ezi niyo moeli utundi muntu atwegi etwani agatembe Edembalo aya bona aye Dennis boda yes sir bono egingo kende kuigweta nti akwande tukusonkora kususa riko ndege tangane mogongo kese uri mokobera abuna bana mogongo nanje nabwo customer chiko mbori ngayo waka gojina badevi baba ngono ndariko nandi ngo kwani kutigetembe bande bigombia karangoba biya muno ndege tangani yes customer njiwe tegera ngo kwana na inu yes asante na badei ero twira asante straight biya muno sana haya igomete aguna chuko ndi ukora ebonere lala salama onsariko umwana narega igogo chikobo mugambi straight oyo go chikobo mugambi ga lia mukuobe chiri chirogari oyo korokunere rocio gendi ndago ntebi onkorogo kaki mosoga kurwabu mutarankwani lakini ntatemba boli onsariko tali asobe ekero montako boli na abana ibene nyaruka is there no problem bono ngaitu ngokwana ne problem diswali ndire libono diswa toboli ngotukuire diswali ndire bona banya kumuintera kisimi boire ngato zere otage to mwakira ibweka rocio gendi mama lemereri yaje uburai na uburi ndi ayo ngoro kwa mwakirete ndi kwa mwakirete lyo mwe che igor na mwakirete ko boboli out you aya mwiso ndiki kwa mwakira mwiso na mbulete out you wiki eringi kwa mwakira kwa mwakira rero chise 12 rero kwa mwakira rero na mwakira na matebi ntakire chae bona tiyanko boli nki ayo kuigura wekera abande bakumwakira ayo nyako mwakira omugambi no ibo abantu bonsi tali ogwae no kaka ni semurete kumwakira nara mubuli ngakyoge ndretero alright asante sana wachibuligire taratibu zaidi asomoro etwani noko seberi kwa nenga naye kwago kakigima tu abanaye kurwa tuachagete mwaka mpaka bono lakini to wakira ngombe muno kigima kan to wakiri na very sincere way ngaki aye kwaligireti ugasanga naintu ukabana intu asemero buliga ugatubirengeli byago. God bless you so much. Matilda Maribalikire.
Mo Vale agotaba good morning Rogers Nyariki agotaba bwakire Tembe TV kwa Netherlands. Bonventure Mobisa kwa Kiromo Social. Jared Orure Maturity agotaba kwa Nyachichi Secondary School Nyamira County. Na Boygo Stephen Momanyi agotaba watching from Jogo Kisii County. Dio Kinyakundi watching live from Kino 87 Kiambu Bwakire. Victor Mondamienda kwa Kilimani pamoja hadi tamati. Na Boygo timu yae Isaac Omweno Mozai permanent. Na agotaba good morning kwa Nyavituno hapo Machoge burabu yuko ndani. Livingstone Akala Mfofoyo agotaba yuko tuned in. Charles Elwanga agotaba mwalimu Charles Elwanga kwa Nyamira County. Kenyere basement agotaba ngano no Murgio ya Jacqueline kwambukana boygo ne timu yae. Bikundo Elijah kwa Keno Muranga agotaba nga I'm following live. Na Richard Ayoto agotaba good morning. Na Ambassador Verad Omoria tai agotaba kwa Chinsemo Chanyakeyo agotaba Nware Meyu Murobirio. Evans Nyangena agotaba Emamba kwa Riamoni Nyamira County 046 yuko ndani kama kawa. Hilary Mosioma agotaba kwa Kangemi goika Rio Manga keroka agotaba watching live. Evans Nyangena na ndendo china bairanete. Bartolomeo Momanyi ngaki sokoro matuka mange sana agotaba good morning oyo Momanyi na Ziporo ye kwa Nyanchonori agotaba ngairani gaganeti ogotera nkuraganeti kiro murobirio elite. Dagidi agotaba kwa Gesie Kanya sore agoteba naore imeyo murobere Teresa ke mutokora karantina oyo kurunya sare toro chire tengo tambuka tukakaina koraki epagi yemo abuna sakoro kubo igosokoro MC Sami Musani kabili awotokoro eronge tangarara nale meyo murobere Frederick Ogembo koragete agote good morning Getembe breakfast show good morning to you agote omwako oyo igani gorenge omokongu sana Matilda aya Mwakonde no skoro roba. Agote abu mwako yigani gorenge omukongu sana. Matilda. Madiri tage. Tagendreti. Adrian Simam ke mtu agote korwa roboti nyatieko. Elizabeth Moige akorwa agote bakoro Nyagisai. Pauline Majanja agote ba hello guys ake eniko okay. Nabwata mwanande amange iga Martin Osoro agote ba Mandere agote bakoro Acacia Crest Academy Kitengela agote banga nipe namba onkorogo juju. Okay. Nipe namba onkorogo juju. Surambero safi kwa Nairobi mkuru kwa Ruben. Nipe namba onkorogo juju. Namba ya Matilda nigere soti. Nomo subati usabe namba yao. Andake. Kwa tinse mchiri cha Kitengela. Soko namba ya 0733341005 straight arafu ayabona Matilda dadeko holiga ayago kyote Italia ke bando wako Ataiba kana nungwa chumo lilinga ndo chegali Otuoma korwa Kiabanyoru niko ndani Morisi Daudi Goria ni sante pamoja Yakurunga Agara Arama pamoja Kigima Yokurukunerenga ayadaga tebaga aki onkorogo katogo so mwako moya ochenchiembwa Nchenchiembwa embwa nkigo amineti bona enero teba akina Abigail Jennifer Maranga wote pamoja abantabangia akina governor yakemo kurukiamo kama galia ndani bali mwensi mwaso amurubeli abange sana batebrenga twakole mbere memya mbiyamono sana ujumbe chino chikirega kolende shukrani sana na nyoiri ageriza bikiriana yali ngiriti ndiriza bikiri ito lya Getembe akoro egechure egetwani mama ke muntoma ngakida korna nyora kidiga ngirero ikokoro mwako yobono gochimutuga gamangana ale very smart very accurate very intelligent harafu lakini enchira kwa irirege ka ukora no bwate memory loss no bwate memory loss enchira gete koroti nage ozariko oyo igo okobaga iga oyo okobaga ali getigia stadium oyo ndete usarama ngakia kuru Taima ngaro mwenchumo lilinga kero onsi ale obwansubara bonene Kigima bali mwensi mwatu bwate sirika tunashukuru sana kadi tukole in a very special way kero bono mwenchumo li toko swasese bali ranyora ibiri bitoto iga biri byansu asi request hawa lakini onyolenga last show tuwakiringambia mono sana yasagu seni na ndogendera koba nintuga wikachisa isano na mwechi tuko papa hapa ndani ya Getembe Television na boigo asisemo ya Getembe FM na watoko kolero mwaka ntobe toko chenga buya toko tebinga nyasagu seni na ntokora masabo yo mweli yo mwaka nyasako lende byamono sana asabonsi bali mwaligiriri kwa bana intu sokoro kokuwa na yorashe mwateka byamono sana lakini onsi kianda igoro ya ikome ngelinga ki korwa nseme ya radio nayo muligiriri nenseme ya television
celebration nayo yani motegereri ne celebration nayo murigereri nyasago sini nchetu asangire naye ensemeli ali nkurukunga Kevin na Ongeri nerobeire na intu ase ensemeiga ya bono mambia goika ankyo nande keru murobeli guchuchaka gatujugo nchaka bya kigima baire guchuchaka chitali kibero bodi twadi bwate 2026 yasenga wani korwa akikerebo lero tali kwali bagotu sabere tuani agatem haki straight to gusabaleni haki abana bane sabera mashabiki ituleni tigamba bekasa masabo anyasaye mochen tata nyasaye tato mintaye no muya omone none ntubwati nguru chinde chyanse tata go chasore omone none tunabanya bibi bogo kumia tato minto torusia sebirecha omone none birecha kago chasore tato minto murusio omone none tata ligeli abantu ba minto bonsipi abategeli baito bonsipi abaligeli baito bonsipi babere bago toligeli tato mwako yo mugima omone none omwako yo eliri tata mambi gatukoboka etwani ya getembe togendere nande bono buya tatu minto amasabike itonzi biongoza batusabiranie na intu muna togerete kubasabirania tata aye numu yo mane none ayo sina sabire tigatira serite ya Yesu Kristo mabolito amen amen na baka narosa lakini bono nchutaru sirigo vile kwa bakira mwasabira mashabiki mate nami ameti tunaro sokora kira mwasabira mashabiki ndi shabiki ndire likuru kwa Maina Dennis Marube Maina basiri musubati mwaboli tukeriga nomanye tomoteri okurukunga vikiyangi yes basubati mwabo okurukumokira ndocenga nabo babo kirikiro umuntu akorera namayenda lakini engorene no cyasi abantu bekerenyo igochia mate chonse bechirichi asiri abamwabo bandaka bali bagotambuka mwabo bwata marwaire makweli twese bagandinga saba agate abalende na kindi kibenke banyora gwiko mwako mwituko chaka tuchaka no bwansu kolende bali bwata makweli twabata pole sana bali bakwirirwa bamwabo pole sana bali babwata marwaire wena bwango bali bwata mechando au ayakiringe nchito begira sama kwenye sanya saba seni koika nando mwako moya bye bye katokotanga Merry Christmas and Happy New Year. Kama ite Christmas igera tutota Merry ase nchezo nkieli. Yes. Ekero tokote Happy New Year abali bacandegete chinkoro cyabo. Abantu mbale barwarete myoyo. Ano umuntu acandegete korume isiko nabokora kana ngambu yale. Neno okubwenda kwa bwango. Onye kobwate. Nasaba kwa. Onye kobwate birengera liye binge naro biguswane tokusabira maya tobusa kugireka. Enche groko Matilda ovaiko. Ekinda gotebi mwanchu murigereri andos pia sore no mwanchu motegereri itoge tembe television network na tembe FM whichever wherever nta tengo tebi andos pia sore nta tengo tebi ngaki kuna tua verire amunaye umwako yo wespi mugima ninde nekene gwese mirikende naye kwa nyorire kende kurwase etuani ya getembe okay na intu andos pia tua kogoserete andos pia sikwa togoserete tua kwa viri naye tua viri chino mugaka James yonkoroke bacha eri Ukrainionsi nkuru kwa Geoffrey Sarigo nyasa kolende agoseseni tumerane gaiga setwani 2026 tuchakene birunde bya nyasa agoseseni nambi yamana shugo tubwata na gutwanchira kobana mbeya mokirengaki aiga somorobali etwani yagete. Bye bye, God bless you so much, see you next year. Esa Marieta ankoro kwa Benista Marongo Bobe ninje principal ya Karoka Technical college kutoka Nyalibali Masaba esomwe simiwa hak Daniel Mandu wa Kongosa tigangireri bageri so wakira bayibori baitombi yamone soko nyara gotoa bana na gutwara ukwegena amangana activate we are very friendly ese amangana fees payment kogara serikali ngo bakonyera abana gwetera chinjera hawa entangani ne area constituent development fund that is CDF esoko gendeza constituency yao twakurikira rirube onye kubwato bulemeru
banyara gwaka na part of your fees eria kabere eli punko era abana baito chiron eko garene government institution nko ego bale first priority bae chiron bagosomera eria gatatu kare kupsia tumira marieta gochia serikali nko bae scholarships and capitation abana bagonyara gosomera igo listen teyo abana baito baboneta kobera ngamune fees ya buli tobwate various courses ndobwate agriculture ndobwate electronics ndobwate automotive, that's mechanical engineering, yebwate sections ndobwate building koro diploma artisan ndobwate ne chinyinge chirijiko ba Harvard in any institution igo bono nare kwa appeal abaiboli bareta abana banyare ko babago trainingwa egeko garanto bwato bumanyi kosomia abana baito bariga ni monyare kutoretera abana ina wa January intake because negenderete umwana igota koleta document cha mapema obukiribaga in advance tak wanyaliri jinga kichwa mwali kwanyoranga rere serikali yako na neji poto so it's good moja for admissions ya January mapema. Sha Ceramics nigobono yago keirie rigori riechitile cha Twyford icho bono igachi konigwa chishiringi chimisano nebere nemerongebere chuka ase a box ya 30 by 30 nigobako ni achimable bunabono chi table taps ikoni bari chirangi aina chonse koni bari solid doors PVC ceiling babugata chitile chechinyasi naboigo echechi floor MBF pyramid gypsum cornice filled fables babwate chi double corner shelf a towel rack chi scrap holders chi soap dispenser naboigo chi shower mbabugate chi birengo ne chi type au ebintu bya plumbing Beyonce P unabono PPR female PPRT PPR stop valve sockets PRS chi generator mbabugate chi type Jones P chi submissive pumps chi drill babwate chi type Chonsi chi bench vise chi meter saw Anson scales naboigo mbabwate chi water tap Chonsi P simiti chi chuma chi water tank chi water pipe amabati ye chi type Chonsi emesumari noigo toka eyubwagachi ne yamabati nigo toka Cansons Plaza asepare na ya Kisumu Highway inchuo Sha Ceramics bwegorera serigurianse ine kwabaire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia indibo enyinge aha bono tokwa omoyo inyagitari ya World Fit Health Centers neroli chibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukari amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange we call your prostate no borwere bwa sungwira abagaka sana bwe sukari what we call the genesis